atu i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi. Malo lava le soifua manuia. Ia, o lea ua uma ona sasa le aveo, ua tala foi tulia, ua tapa foi tulia i tata le faapolo ma le faasagi, a o se viiga o le Atua sa feagai ai auauna a le Atua i so o se fata tapuai, ia, ma le mua ma le faasagi i lenei aso, ia aemaise foi le au faafogafoga i le mamalu o le atunuu i ona tupu ma ee ma le fesagaina ma le Atua i lenei aso, lenei aso paia o le Alii. Talitonu foi, ia, ua lava taoso lenei vaiaso atoa e ala i upu tōmatau, o upu foi faatuputeleina ai le soifua faale-faatuatua, ia ma le fesoasoani a le Agaga Paia i lea aso ma lea aso e tautoaluaina ai lou aso i lenei vaiaso ua tatou amataina. Momoli atu ai la le faamalo ma le faafetai i auauna a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise foi le auauna le Maota Samoa, viiga le faafeagaiga le Maota Samoa, viiga o le Atua, le susuga ia Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le upu folafola o lenei aso e pei ona folafolaina. E momoli foi le faamalo ma le faafetai i le tapuaiga a Samoa i le amataga foi o lenei vaiaso i nai tama ma tina matutua, malo lava le tapuai, malo foi le tauatai lenei aso paia o le Alii. Lea foi ua toe amatalia le tatou polokalame e pei ona masani ai i Aso Sa taitasi ma le Afioga i le Taitai Sili aemaise foi le hero o le tatou polokalame. Ia, le faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lau maimoa mai ma lau faafogafoga mai i le amataga o le tatou polokalame i lenei itula o le aso. Malo lava le tapuai, te outou tama, tina, matutua o le tatou polokalame. Malo foi le tali gasegase i e o lo o feagai pea ma gasegase o le tino, so o se maota gasegase aemaise foi maota ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase le mamalu o le atunuu, tau ia ina ia lagomaluina e le Atua outou taotoga tiga. Nei foi aso, nisi o Ekalesia sa feagai foi ma faamanatuina o le Aso Sa Paepae o alo ma fanau, ia ou te talitonu sa outou maua se Aso Sa fiafia, ma ua tele foi le toonai o lenei Aso Sa, faafiafiaina ai outou le fanau. Ia faamanuia tele le Atua ia te outou le fanau, tusa ai foi ma faiga malologa o lenei foi lua vaiaso, ia ua feagai ai nisi foi fanau, ia mo lena vaiaso o tapenapena i ai, ia faamanuia le Atua i a outou tapenaga, maua se viiga o le Atua i so o se mea e aoaoina ai outou, e le gata ina ia outou faiaoga sa, ia aemaise foi aoaoga a le susuga i faafeagaiga ma faletua. Malo lava ia te outou le fanau i lenei aso paepae. Lena foi vaiaso, toe aso paepae foi, ia tatou ia e mea foi lea na aumai e le Alii le mafaufau lelei ia tatou, ia e fetuunai ai foi lea aso ma lea aso i talafeagai lelei ma oe ma fuafuaga fai a le Ekalesia. Faamanuia tele le Atua i a outou susuga, ia aemaise foi le aso paepae o nai fanau i lenei vaiaso. Lena foi vaiaso, lenei vaiaso lea ua lena sasa o le Atua o le a amataina, faamanuia foi le Atua i le aso paepae o nai fanau, ia ma aemaise tapenaga a outou susuga i faafeagaiga. Ae lea ua matou mafuta ma le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le hero o le tatou polokalame. Agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lolofie Lupesoliai Galumalemana Naioti Aiono Doctor Sailele Malielegaoi, malo lava le soifua maua, aemaise foi le hero o le tatou polokalame, lea la ua super super hero le, ia, lau Afioga i le sui usufono le itumalo Faleata 3, lau Afioga Lealailepule Rimoni Aiafi, malo le soifua maua i lenei aso paia o le Alii. Talitonu foi, ia, ua outou maua se faasiligamalosi mai le tatou fiafia po anapo. Ia, viia le Alii, malo le soifua maua, malo foi le tauatai. Ia, faatalofa atu lau Afioga i le Tamaitai Tausala o le tatou polokalama, lau Afioga Ainuu, ia, faatalofa i lenei afiafi, faatalofa foi ia ma mamalu i le tatou mafutaga masani, e omai mo mai, ia, maua mai le tatou faasalalauga, ia, matagofie lenei afiafi o lea ua matou faasalalau faatasi atu i nei tatou ofisa autu i Sini, Ausetalia. Ma le faaaloalo lava. O le itu taua o le o le tatou feiloaiga lenei, e logo atu ai foi ia i latou uma o fia feiloai mai ia te au i le tatou ofisa i Petesa. E lea ua ou talanoa atu i Ausetalia nei. O lona uiga, e le toe maua au i lea vaiaso. O lea ua ou talanoa atu i Ausetalia nei. O lea ua outou silasila mai, o lea ma te nonofo atu i inei ma Leala. Ia, ona faamoemoega foi ma polokalame a le tatou Vaega Faaupufai. Malie lava. Ia, o lea la o le a outou faafogafoga mai, o lea foi o le a tui maua i fesili e le tina lenei. Ia, o uiga lava ia o mea o faatalanoaga faasamasamanoa. Ou te manatua i aso lava la, a o ou aoga, o au ua na o se tamaitiiti laitiiti o lo o ou aoga i Sagato Iosefo. Sa masani ona fai au meaaoga ma ou faalogologo mai i le polokalame a le tagata pei uma o lona igoa o Sofepua ea po o ea. O ia lena sa avatua faatalanoaga a tamaiti aoga sikolasipi e masani ona fai a latou malologa tafaoga a tamaiti sikolasipi uma lava o le Pasefika mai Niu Sila i le malae igoa o Waikanae. E i ai tama ma teine e omai la ma feiloai ai ma faatalanoa atu i le polokalame lea i Samoa, ma ou faalogologo ai ia i latou i lena taimi, e i ai Fanaafi, e i ai Tuauale, ta faalogologo mai lea i latou talanoaga, ma ta moomoo, fia maua ea se avanoa faapenei, ma le leiloa, ia na oo atu lava le tufa ia te au. Ae ou te oo tonu atu lava i Niu Sila i le 1964, ae le toe faia loa ni polokalame faapea. Malie la. Si mea la lena na ou misia. Ae ui o lea, ia lea ua tatou feiloai i lenei itula afiafi, ia e talatalanoa faasamasamanoa. O le uiga o lea mea, e le o ni faatalanoaga foi lele pei ni lauga e fai o le a faaee ia papa e tatau ai ona faatulou atu e ta'i uma le aso o faalupe atu le paia o Samoa i ona tulaga faalupelupe. Malie lava. O le uiga lena o le talanoaga faasamasamanoa e tuusao e pei lava o la e talatalanoa i lalo o se talie. Ioe. Ia, o le o nai upu tomua lena o le tatou faatalanoaga i lenei itula afiafi. Malo. Saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili, Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai o lo o puipuia aia tatau a tagata Samoa. Ia, te talitonu foi, ia, lea ua tatou feofoofotai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ae se i momoli muamua le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga ia mo le faafogafoga mai le mamalu o le atunuu, paaga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua i itu e fa o le lalolagi. Ia malo le tatalo, malo foi le tapuai, faafetai foi le foai. Lea ua iu manuia le tatou faamoemoe e pei ona faimalaga mai ai le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai. Ia tatou faafoi le viiga ma le faafetai i le Atua, o Ia na ia tapenaina mea silisili mo tatou uma taitoatasi. Pese lea mo outou, faafiafiaina ai foi ia latou faasausauga i lenei itula o le afiafi. 23 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini i Ausetalia, le viiga o le Atua Soifua na lagiina i le aufaipese Katoliko mai Faleseelauta pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, le agaga faaaloalo e tautala ai foi ma le agaga fiafia i lenei aso, ia ua tuanai atu foi ia nai aso sa tatou mafuta ai lau Afioga i le Taitai Sili, mai lava i le aso Lulu sa outou taunuu mai ai o le lava ia aso, pea foi le aso Tofi ma le aso Faraile i le po anapo sa tatou mafuta ai. Ia, pe faafiafiaina foi lau Afioga i le Taitai Sili e tusa ai ma lenei mafutaga o nai nei aso puupuu, ae o le mea malie, tatou te mafuta atu i le aso muamua na tatou mafuta ai, ae ou vaai atu i luga o le Observer la e sau ai le pe mai o le power i Samoa, ia ma afaina ai ma le falemai, a o lea e tafafao atu le faigamalo lea lea e sau ai ma le Palemia i luga i i luga i Brisbane lau Afioga i le Taitai Sili pea foi lau Afioga i le Hero. O le tulaga, o le tulaga lena ua leva ona matou masani ai, o le pepe soo. E pei la e te i ai outou, a. Ia ua matou masani lava i le pe soo, pe soo, pe soo o a foi o tatou moli. Ia, ae e lelei ona ou oo pea i le afuaga o le matou oo mai. Malie lava. O le matou asiasi mai, na faapolokalame mai lava i le amataga o le tausaga. Malie lava. E matou te malaga i Amerika Samoa i le amataga o Aperila. E faafeiloai foi ma faatalatalanoa ma uso foi Amerika Samoa, mataupu lautetele e faataua i le atinae o Samoa, aemaise e mataupu e taua i le matou tapenaga mo le faiga palota o le aso nei. Ia, ma e le tau faailoa lea mea. Ua leva ona matou faia le faatalanoaga faapea ma le Malo i Amerika Samoa i fesoasoani ma fesootaiga vavalalata. Malie lava. E auala i tagi mai o Amerika Samoa i tatou fesoasoani aemaise lava mea tau vaa. Ae tatou te sa tatou te moomia foi Amerika Samoa i nisi o taimi latou fesoasoani aemaise taimi e pepe ai tatou masini foi nei o scan. Ia po o taimi foi e sioki ai tatou i le okesene, ona tatou tapa foi lea o le Amerika Samoa. Fesoasoani a Amerika Samoa. Ua leva la ona tatou faia ia le galuega lea mai lava i le tausaga e 1983. Malie lava. I le uluai fonotaga sa faia ma Kolemani a Muaiusu i Amerika Samoa i le 83 84 i Samoa i Sisifo. Ia ona faapena lea ona felafoai. Peitai, ina ua alu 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 matou matau, e tele lava le tulaga foi o le faigata o Amerika Samoa e tali mai i le tele o mataupu ona o lo o pulea e Malo tele o Amerika ia le tele o fuafuaga fai. E noanoatia ai la le saolotoga o le Malo o Amerika Samoa. Vagana la tatou o le mea o le Malo saoloto, e fai loa le iuga i ina, o le iuga lava lena e noatia ai le tatou Malo. Aemaise pe afai o lea ua ai le Palemia ma nisi o lana Kapeneta. Ia, o le tulaga la lena, lea sa matou auai ma faatalatalanoa faasamasamanoa. O lona uiga o lea mea, o feiloaiga foi lele a taualoa, ia ma feiloaiga foi le taualoa e fai i tua. O le uiga lena o le upu faasamasamanoa. Ia, ona matou malaga mai lea i Aukilani i le aso 24 o Aperila ea fai ai foi feiloaiga i la ma Aukilani. Malie lava. Fai ai foi le mafutaga tele a ae faaiu i le taumafataga. Ia, ona fuafua ai foi lea matou te malaga mai i inei, fuafua mamao ai i le aso 4 i le aso 8 o Oketopa. Lea la matou te i ai nei, ona matou foi lea, toe foi i Samoa, e ave le matou fesoasoani foi i le tapenaga mo le CHOGM, mo le fonotaga tele lea, e auala i le lagolago taumafaiga a le tatou Malo, aua o le taligamalo, o le taligamalo mo le atunuu atoa. Ma o se taimi avanoa lenei, o se taimi lelei lenei e tatou te teuteu mafale ai i le va ma atunuu i fafo, aemaise atunuu tetele, 56 taitai o Malo ia e malaga mai i le fonotaga a le Commonwealth Leaders, Meeting of the Commonwealth Leaders po o le CHOGM. Lea la o le a usuia e i ai le faapea po o le aso 25 lea e taunuu mai ai ia le ia le a foi le toeaina lea o King Charles. A ua ou le iloa po o le aso 22 ea e ta ai palolo. Ia o lona uiga la, tatou te ta palolo ai ma le toeaina i inei. Ia, a o le mea tonu lava lea e ta ai palolo, o lea na matou maua nei i le taeao, o lea ua gokouga ai le Le vaa Niu Sila. Le vaa tau o Niu Sila, le manuao. Ia, e na o sina tala la, la ou toe foi mai i le tulaga lena. Ae ua toe tasi le feiloaiga lea e totoe ma le tatou mafutaga foi nei. E matua matautia le faataalolo mai o tatou tagata mai itu eseese o Ausetalia. E aofia ai ia Brisbane, ia Melbourne, ma isi vaega o le tatou o lenei foi continent tele. E le gata i lea, a o le toatele na matou malaga mai mai Samoa, ua felelei faapitoa mai e a foi auai i feiloaiga nei ma mafutaga faasamasamanoa nei ma latou uma aua le tapenapena atu le agai atu i le lumanai, aemaise fuafuaga au i luma mo le atinae o le atunuu. O le mea atoa lena lea sa matou omai ai, o fuafuaga mamao mo le tatou atunuu aemaise tupulaga fai mai, ae faatino ai lava le aganuu. E le mafai ona le faatinoa le aganuu i le tulaga o le ava faatupu, o le ava feiloaiga, ia ma faamatamata ai foi ia le toatele i aga faaleaganuu o lo o faatino nei, ona e le mafai, aemaise lava le tupulaga lalovaoa, le tupulaga laiti, tilotilo i le faatinoga o mo mea o a foi o feiloaiga nei, ona totoe ai lea o le feiloaiga e tasi. O le samina lea o le 45 tausaga o le Vaega Faaupufai lenei. E faia la i le faaiuga o le tausaga ia Tesema, po o se vaitau o le aso 20 se taimi faapena, e mafai ai ona auai le toatele. E o atu foi i Niu Sila ma Ausetalia ma faapea foi ma Amerika, e omai e asiasi mai aiga, ia ma fai latou saofai, ma fai a latou feiloaiga faaleaiga. Ia, a o le avanoa la lea e tomua ai foi le mafutaga e sami le ia nei tausaga e tele o le tulai mai o le tatou Vaega Faaupufai atoa ai le 45 tausaga o le matua o le tatou Vaega Faaupufai. Ia aemaise la le alo atu i faiga filifiliga lautele i le tausaga fou. A o tatou talanoa ai la i i, faateia ia tatou uma i le taeao nei. i se faalavelave matuia ua tupu i Samoa. Malie lava. O le gotouga i lalo o le manuao tau o Niu Sila e faapea na malaga atu e alu atu e a foi e vaai le saogalemu o vaa aua le leoina foi o le O le fono. O le maota lea la a api ai ia le tupu o Salesa i Siumu. Malie lava. Ia e pei foliga mai la o mea ia na tupu ua oo i le taimi o le pogisa o le afiafi ananafi. Se i tau mai ai i le 11 i le taeao nei. Tupu ai le faalavelave anapo ma ua tuia, o lona uiga ua tuia le vaa, gotouga ai foi i lalo. Ia, ae avatu ai loa le valaau mo le fesoasoani. Ia lea la na faateia ai foi ma tatou leoleo, ia ma le vaega o le aufuimu. O lea la na omai e fesoasoani, aumai latou vaa laiti e talau ese mai ai ia latou e 75. Lea galue ma ua gotouga, na mu le vaa, gotouga ai foi i lalo. $100 miliona tala le tau e toe faafou ai le ia se vaa faapea. Aua e le mailoa pe mafai ona toe ave i luga le vaa. Aua ua gotouga i lalo i moana. Ae o le tulaga la lena e faatei ai matou aemaise o lea e o le aso ananafi lea sa tatala ai ia suegatupe a le Palemia ma Minisita o Kapeneta ma le latou Vaega Faaupufai i Brisbane. E manatua foi le lua vaiaso talu ai, sa faatalanoa ai au e le tatou au tusitala ma ou faaalia ai se manatu e mea faapea ua matou masani ai, e le toe malaga ia le Malo, le Malo i fafo. Malie lava. Ae tapena e taiala ia Minisita i Komiti eseese. Malie lava. A o le mea lea ua matou vaai atu i ai, pei ua tuulafoai i le aufaigaluega, a ua leai ni taitai. Ia, ua tausolomua le omai e saili a latou seleni. Malie lava. Ia, lea la ua tulai mai, e le lelei i le faalavelave. E le lelei i le vaai atu a Niu Sila ma Ausetalia, aemaise Peretania i le tupu o mea faapenei. A o lea e le o mamafa tele le faataua e le tatou Malo. Malie lava. O lea foi la sa tilotilo, o le a le mea ua omai ai? Ae foliga mai, e omai i se manatu na faaalia e le Minisita o Faatoaga. O le mea lea o le fonotaga tele lea e faifai uma. Ae le uma le feiloai, le faataua o feiloaiga ia, aemaise o le samiga o le o le a foi o le faatuina o le latou pati, e le na faatuina a le Minisita o Faatoaga. O lona uiga la, lea ua faatau e latou le mea tau latou, ae tuu le, ua le faatauaina le taligamalo Malie la. e taua mo le atunuu atoa, aemaise o le tauleleia o le Malo i le va ma isi Malo. Ma isi Malo. A ua fai si mea lamoia, ona o le, ona o le manatu i a latou seleni. Malie la. A o le a lava le mea, sa ou tautua soo ai i le mea lea. E le mafai ona e tautua i le mataisalua. Ioe. Afai e faataua tupe, faamavae ma tofi, ae oo i tua e fai latou pisinisi. Ae le o le tauave o mea ia e lua, aua e pei ona fai mai ai Afioga a le Atua, a lo tatou Alii Faaola, e uma ane, ua e lilifa e lagolago ia le isi, le isi matai, le isi matai, ae tiai le isi matai. Malie lava. Le a le mea na le tuu ai ia Novema? E asiasi mai e leai ma se ma se Tulafono e taofia ai, ave le faamuamua i le taligamalo. Malie lava. Ae se i omai ia Novema, ona fai lea o mea e pule ai latou. A o feutagaiga nei faava-o-Malo, lea ua taoto le aso. Malie lava. E tatau la ona tuu uma i ai le malosi. You lead from the front. E ituaiga mataupu faapenei, ma mo mea o taitai o Malo, e taitai i lou tu i luma. Malie lava. Tu i luma i taimi uma. Ma e faapea mai, mulimuli mai. Ae le o le mea lea e fai nei, ua faatonu le aufaigaluega, o loa outou, ae omai, ae omai tafafao i fafo. E le o se e le o se mea lea e tatau ona tupu mai le taimi lenei. Malie lava. Aemaise o mea lava tau latou, o latou suegatupe, sa tatau ona taofi se i Se i maea. i maea le mea tele lea e e a foi e afa e tau ai le atunuu atoa, ae tuu o latou le faataua o latou tupe a Ioe. se i uma le taligamalo ona faatoa mai lea ia Novema. Ioe. Ia po o Tesema, ia po o le tausaga fou foi. A o le a lava le mea ua ala ai ona faatopelau faapenei. Ia, o le tulaga lena e manatu ai, a o se isi foi, a o se isi. Malie la. Ae o le tulaga lena e matou te e matou te faaeteete i ai i le mataupu lenei. O le ala foi lena o lea o le a matou toe taliu ai, fai lo matou tiute aua teuteuga aai, aua e tupu lava le okoka i aso uma. Ioe. E okoka aua e tele lava tagata faaletonu o le tatou atunuu. E tatau lava ona asiasi lava ia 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 foi o tatou aai i aso uma, aso uma, aso uma. Ia, o le o le tala lena i le i mataupu nei e lua, Le vaa. I le vaa faapea foi ma ma le matou malaga mai. Malie lava. E ia. I le a o i ai le tama taitai le vaega lea. Se ua ou le lavaka le fesili i le fia mai o le tatou vaega po o fea si ou toalua. Ha. Matua foi leaga e ma malaga mai foi i Niu Sila i le tele o mea, ia pei foi o lea aumai foi isi faipule ma latou faletua. Ia ua fai e ma te omai, togi le pasese ma te omai. Ia fai mai, ia faafefea ona ou alu o lea ua aumai le order, a, le faatonuga. E silafia e le tama taitai nei, a fai loa le faaiuga lea a le Kapeneta i le pepa lea, a, e usitaia uma e tagata faigaluega a le Malo. Ia la ua aumai le pepa e le mafai ona ou toe alu i se mea se i uma le fono. A o au ua oti lou fia alu ta te o i le tatou... Ua leva ona tapena mai le tatou fuafuaga lea, lea pei ona saunoa le tama taitai, tapena mai le tatou malaga mai le amataga, ma o i Tutuila, ia ma omai foi i Niu Sila. Ia lea foi la na tuu ma te omai i inei. Malie lava. Ia ae peitai la, ua le sili ifo la le ma omai, leaga e usitai i faatonuga o tatou, ua leva ona faigaluega i le Malo, tai 30 tausaga o faigaluega i le Malo. Ova i le 30 tausaga o faigaluega, malamalama i mea ia. Ae ua matua lagona foi o le latou faanoanoa, ma lou foi matua faanoanoa i le fai o le faatonuga a le aufaigaluega a le Malo e nonofo e tapena mea ia, ae omai fai ni suegatupe i inei. Manini faatasi mai ma lea mea o le seleselega ea po o le a ea. I, o le uluai seleselega. Ia la, oi, le mea lena e tau faaopoopo atu ai leaga o lea ua oo i ai le saunoaga a le toeaina o le vaega lea, e le o ni tala aveane ai tala ia matou talanoa atu ai leaga o mea tupu ma ua leva ona matou galulue foi ma tautua i le atunuu. O le tulaga lea e taua tele, aua o mea nei o auauna a le Malo, tagata faigaluega, e tatau ona usitai. Ioe. O le mea e fai atu ai le Palemia ma le Kapeneta, e tatau ona usitai. O lau foi lena tuualalo i le taimi na matou o ese ai. Malie lava. Na ou faafono ai Faauluuluga o Matagaluega ma ou tuualalo i ai, Vaai, faafetai i la outou tautua ia i matou o le HRPP, a o le tou, o le natura lena o le tou galuega, o lo o ia te outou ia le tomai ma le agavaa e faapei ona outou faamaoni i le tautuaina o le HRPP, ia outou faamaoni e tou te tautuaina le Afioga i le Palemia, Malie lava. Ia faapea foi le latou Vaega Faaupufai o le FAST. O lea la ua ua saunoa le uso nei, ia, e le tulaga lena e tatau ona i ai. E tatau ona galulue ia tatou fanau ma tatou taitoalua pe afai o galulue i le Malo. E ave i ai le latou atoatoa. Malie lava. Ia, ae i ai lava mataupu e le oo i ai le malosi o le aufaigaluega. O le mea la lena e taua tele ai, le tatau lava ona i le taimi faapenei, o lea ua oo i le taimi e tatau ona aua ne i toe i ai se faaletonu. Malie lava. Ia nonofo uma Minisita, aua ne i toe malaga se isi i fafo. Ae sao ai la le tulaga lea, e i ai lava le mea e taofia ai le gaoioi a le e sau i lalo o le Tulafono. Malie lava. E i ai vaega e oo i ai le malosi o le aufaigaluega, ae i ai vaega e le mafai ona oo i ai le malosi i le tulaga tau tupe. Malie lava. E na o le Palemia la ma le Minisita o le Kapeneta e mafai ona latou faia faaiuga la. Ia, o le tulaga la, ae talosia ia, talosia ia, ia aua ne i avea ia le malaga mai le faaletonu lea ua tulai mai, e ono lapelapea ai le faaauauina o le faigamalaga mai, leaga e taua tele le fonotaga lenei mo le tauleleia o si o tatou atunuu atoa ma taitai i alii ma faipule o nuu. Malie lava. Taitai o ekalesia. O le mea lea na saunoa i ai le tama taitai i le vaa, ia, e a foi, e fai si ogaoga o le mataupu. E ogaoga tele ma e, aua o le mea ou te ofo ai au ia, o vaa nei, o le vaa lea e ese le taua ia Niu Sila. E ua malaga soo atu foi i le Pasefika aemaise lava Samoa. Aua o latou e latou te vaaia le tai, le sami, faafanua o le sami ma gataifale o le Pasefika. O lou talitonuga, e leai se mea e, o le gataifale o le Pasefika e le oo i ai le malamalama o le vaega ia e feoai ai vaa ia a Niu Sila. Malie lava. A o lea la ua tulai mai le faaletonu lea, aua o lea foi tatou te le iloa tonu po o i ai ma ni mea tau i totonu o lea vaa. Ia, ae le mafai foi ona tatou iloa i lenei taimi po o le a le tulaga o i ai ni mea e ono faaleagaina o le tatou siosiomaga o le gataifale i le mea o lo o ola ai le tatou atunuu, ia i le vaa lea ua tulai mai. Malie lava. Faalavelave lea. Ia lea na tatou te talanoa ai ma le toeaina, aua o lea tatou te talatalanoa, aua e lava lona malamalama i mea nei. Ae po o ai la lea o le a tala i ai e omai se fesoasoani mo tatou. O le tulaga lava ia ia Samoa, o mea ia e tupu i atunuu o le Teropika. E tele le aau e, le aau, le aau foi lele e siomia ai, ia, siomia ai nuu. E omai la ia vaa ma tuia ai. Malie lava. Seivagana foi la mo mea o vaega e ava ai le au i le tulaga foi lele e tafe atu ai vaitafe. Malie lava. Ona alu atu loa lea o le vai e le oona, e magalo, ma le mafai ona ola ai ia nai manu laiti latou te fausia ia au. Lea la e ava ai aau, ia ma maua ai la le ava e aumai ai ia vaa i totonu ma o i fafo. E i ai foi la le tamai ava i i Siumu. Leaga foi au sa ou fagota. Sao tele lau maki. Sa ou fagota. E i ai foi la taimi na ou fagota ai i vaa tuli atu, na oso i tai tonu i gatai tonu lava o le faletalimalo lea. E i ai la si tamai ava i ina. Ia ae manatua, o le vaa lenei, o le, o le vaa tele. O le mo le mea o le vaa tau. Ia o lona uiga, ua sau nei i uta. E masalo e le i tapa se fautuaga mai nisi o tatou. Ia logo lea ua alu atu, e latou te le iloa le mea e amata mai e i ai le mo le mea o le o le aau. A, a lona uiga la, o le mea la lena lea ua tupu. O le matua tele, masalo e oo mai nei, ua matua tetete fatu o le Malo o le National i le taimi lenei. Aua e sasa nei e le e lauga a faipule, a, o le Labour. O le a le mea na tupu ai lea mea? A le mai faatamala o le Malo. A, o le a te i lava ua lavea atu ai fua ma latou. A, ona o le mea la lea, tele nai mea faaletonu ia na tulai mai i Malie lava. I le vaipanoa lea. E tele mau fesili na tulai mai ai. A o le foi e na o le sasa e tagata le paketi a Niu Sila. A, a Niu Sila, ua tele tupe ua tatipi. Aemaise le faagaulemalie o Maori. A, i a latou foi i tupe faaagaaga mo le atinae o latou foi tagata. Malie lava. Ia, o le matua tele o mau mea malie ia la tutupu mai nei. A, ia, ae e i ai le mo mea o le e i ai mo mea o a foi o mea lelei e tutupu mai ai, ia aoga foi mea e tutupu. Malie lava. E tau e tau faataua ai e Minisita o le Kapeneta o latou tiute. Malie lava. Ma se i tau fai ma nonofo, aua o le tasi lea mea e fai ma tuuoso ai i fafo, tuuoso i fafo. O mo mea o alagi. Ia. Aua e oso i fafo, o le mea lea ua tupu i le lalolagi lenei, tele naunau mo fonotaga e fai i ma i ma i e totogi mai fafo, ke tele e feleleai fua ai, ma tele e totogi o mo mea o alauni e maua ai. O lau matafaioi lea sa masani ona fai, ou te logoina ia Minisita, ia faataua atu tou galuega e fai i totonu o le fale na o le na i lo le o i fono nei. Na o le o i fono, e le faapea o le a le o i fono ona le oo ai lea o ni fono. Malie lava. E fai lava fono latou ua ta masani ai foi. Ia o le tele lava o taimi e talanoa talanoa tuua e leai se e leai se tonu lelei e fai. Ia, ae e aoga mea tutupu. Atonu foi o le aua lea tau faalogologo i le afioaga i Siumu, tau sue se suafa matai e faasuafa matai ai le tupu. Ia pe ke ua aoga le goto o le vaa faaigoa le vaa goto o le sami, po o se mea faapena. Sau le vaa na tiu, tau mai le vaa ua goto. Ia. Ua le, O mea, ua le lalagomau la. Ioe. O mea na ia e le o ni mea faigata. Ia foi. E le o ni mea faigata, lea ua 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 manatunatu i ai. Ae le vaai muamua i mea pito sili ona tatau ona ave i ai le faataua. Ae e se i o tatou faalogologo po o le a le isi mea o le a tupu Malie lava. i le Malo, aua o se mataupu e mataga, masiosio mai tatou. O le mea lava lea Ainuu, e lelei foi le taimi nei se i fai ai sina toe saunoa i le toeaina tamaitaitai foi ia faafofoga le tatou polokalame i lenei afiafi. O lea na ou maua atu ina ua faaali mai e se send mai foi e se isi le ata o le lauga lea a le Laauli lea na sa fai anapo i luga i o i Brisbane. A, i le latou fiafia lea na fai. O le mea lea, mo e muamua se i aua le faafofogaaga mai le tatou mafutaga ma i latou mo le tatou faasalalauga. Talu lava na amata ona fai mea nei a le FAST, e le isi upu na avane ai, mai ai i le amataga, i mea ia e feoai ai. E tasi lava le autu o latou lauga ma latou campaign ia e fai, o le faaleagaina o le HRPP. Malie lava. O le faaleagaina o le taitaiga a le HRPP. Lea ua 4 tausaga, e le suia lava. Lea ua oo mai lava anapo. Lea la ua ou faalogo nei, o faapea, e o atu totonu 1.3 piliona le aitalafu. Malie lava. Ae o le taimi nei ua 800 miliona le aitalafu. Ae manaia la se toe saunoa le toeaina i le vaega lea. A. E lelei foi le aoga foi e fai ma faamanatu, aua o lea tatou te iloa, o lea tatou te taumafai e faamalamalama le atunuu, a o lea foi ua toe omai toe taumafai e mimilo ma pepelo tagata i le mataupu lea. Se i ou fesoasoani atu. Ou te le o faataua tele ona e le malamalama uma latou i mea la e talanoa ai. Ia, manaia. O mea nei o nogatupe, e le i oo se tatou nogatupe i se piliona. E le i oo i se piliona, o lea ou te manatua. Ma o le nogatupe mulimuli lava na fai, o le 2017, o le tatou nogatupe na aumai o le isi faalapotopotoga a Lapi, OPEC. OPEC. O le OPEC, o le faalapotopotoga lea a atunuu Alapi o lo o latou export ina le oil, le suauu. I le taimi la sa ou Minisita ai o Tupe, i le tausaga e 1980, tau manatu nei o le 1983, 84, sa faatalanoa ai se nogatupe e $5 miliona tala Amerika e faatele ai ia e fau ai e tatou tatou lava tane suauu. Ia mafai ona umi se taimi ma tele o tatou aumaia suauu se tele Malie lava. E store ai ona faatau atu lea faasolosolo i le atunuu. A alu ae lava la le tau foi lele tasoo ae le tau o suauu i fafo ma penisini, e le toe aafia tatou ona o lea na aumai le tau tuai o maulalo. Ae ua lava ma totoe tatou lava tane lea la i Isogi e sau ai le vaatele i lo le sau tamai vaa. Lea la e ala ai nei ona taugofie le tatou suauu. Na ala la na aumai le nogatupe lena i le 2017 e toe faalautele ai ia mo mea o tane ina ia atili taugofie ai ia suauu ma penisini mo le atinae o Samoa. Ae toe totogi lava e le nogatupe ia ia le e le foi e le atinae ia le nogatupe. O le upu la faapea e totogi e a foi e fanau e fanau lumanai, e atagia i ina le le malamalama i fuainumera ia e avatu i totonu. Mai lava i le 1970, leai se tausaga e tasi na le mafai ai e tatou ona totogi a tatou nogatupe. Mai ai le tausaga na alu alu alu, fesoasoani mai Saina faamagalo le 30 miliona. Ona o le lelei faatino o atinae nei e fai e tatou. A silasila foi la i le Tala o le Tupe, e vae tolu ia le tulaga o tatou Tala o le Tupe. E ese lava le vaega muamua faaletulafono faapitoa mo aitalafu. E muamua lava totogi aitalafu. O le a le tupe e totoe ona faaaoga loa lea mo le tausiga, current expenditure, e tai pei o le totogiina o le faaauau o galuega a le Malo, tagata faigaluega, o suauu o taavale afi. A o le a la le tupe e totoe? Ona fai loa lea o atinae. I le taimi lenei, lea ua faatupe uma mai fafo, i fesoasoani ia mai fafo, ia le atinae. Ma se vaega o le a foi o le o le tausiga o le Malo, ae le o aafia ia tatou aitalafu, o la e faigofie ona totogi ia tatou tupe maua. O le faatulagaga la lena, o lea ua faatulaga mai e tatou le totogiina o mea nei o aitalafu, mai lava i le amataga seia tau mai i le taimi na o ese, e leai lava ma se faafitauli. Leai lava ma se faafitauli o mo mea o totogiina o aitalafu, ae e leai foi ma se tulaga o afaina ai tatou atinae ia e fai, aua o atinae na Pei foi o le atinae o le malae vaalele, na ona e maua ai galuega a o tatou tagata ma siitia atili ai le tamaoaiga o Samoa. Lea la na faamaonia ina ua siitia le tatou tamaoaiga i le 2014 ma see ese loa tatou mai le tulaga mativa i le tulaga ua siitia maualuga le tamaoaiga o Samoa i le 2014. Lea la ia e le malamalama i ai le tamaitiiti lea. Malie lava. O le tulaga la lena e soona tautala ai i mataupu e le malamalama i ai. Malie lava. O le la lena o lea ou te foi ou te talanoa ai, la lava e totogi lava e atinae latou ia aitalafu. E oo foi la i le malae vaalele lea. Tatou te omai i le mea lea ua i ai nei, tatou vaalele lea ua i ai mo bridges. Te savali sao atu lava i le vaalele, lea la na faatupe mai i le taimi tonu lea i le nogatupe mai Saina. Lea la e te savali sao mai lava i le vaalele pei o Niu Sila, e savali mai e te le susu. A o le a le mea lea na tupu nei i le tatou omaiga lea, matou omaiga lea na matou omai ai, ua eseese vaalele na tao mai ai. Ia matou omai i Fiti, e siliga i le 5 vaa tetele o Fiti la e tu mai ai. Ae matou omai, ae matou savavali mai luga i le sitepu. Ia o au foi la ua tau faaletonu vae. Ia, e ona ou ae mai lalo o le sitepu. Ioe. Mea la ia e a foi e le o malamalama i ai latou nei, o seleni uma nei, lele e fai ai mo mea o atinae tetele. E oo mai nei na o atinae tetele, atinae tetele, atinae tetele, e maua ai galuega, o lea na fai e tatou, la e tatala e latou. La e tatala e latou mo le faatupulaia o le tamaoaiga. O le tulaga la lena e le o malamalama i ai ia latou nei, lea o le a uma lava le 5 tausaga. E le malamalama lava. Ioe. O le mea matagofie pei ona e saunoa, o le tala lea lea na fai aua o le tama e poto e fai tala foi lele e suamalie ae pepelo. Faapea, o le Malo lenei e le manao e ola mai i latou e le i fananau mai, omai totogi safa. O le uiga la o le faamatalaga e faafaigofie le tatou talanoaga ma le faafofoga mai. O le mea lea ua manao ai Laauli e toe ave i Samoa i tua lava. Leai, o le uiga o le faamatalaga, e pei o lau Afioga i le Taitai, na outou soifua mai, o muoli matagi Samoa. Feoai lava ua leai ni taavale tele, o auala ta, leai ni vai, leai ni paipa, leai ni mea faapena i tua. O lea ua ola mai matou, ola mai tatou fanau, na ona soifua mai lava, pei lava o la ua ola i Niu Sila ma Ausetalia. I le faiga o le atinae o le atunuu. Sa e sikolasipi. Ia, faalua. E lua ea ou faailoga. Ia, ioe. Sa e faauluulu i le Matagaluega. Ia, ioe. Le tama lea. E le i alu i fafo. Ia, ae sao foi. E le i alu i fafo. Ia, e le i sue foi se UE. Lea e oo mai nei lava, lea ua maua nei le pepelo uma o ana faamatalaga ia sa fai. E aua ne i, ne i a foi, ne i oso ai fua lou toto maualuga. Lea ua toto maualuga, o lea ua pei ua tau otegia mai maua o Laauli le. Aua le oso ai fua i luga lou toto maualuga. E sao. Ou te alofa i le tama. Ou te alofa i le tama. Tuu pea, pe, pe seetia ia isi. Ia o le maualuga foi lena e malamalama i ai tagata na e seetia ai. Ae le mafai ona galo ia te au le tala a le isi toeaina. Ua faapea nei le toeaina i le isi foi scholarship, se amuia ia oe ua e foi mai ma ou faailoga. Ia o matou nei e le i o i fafo. E na o le matou lavea i pepelo ia e fai mai. Ia, ae na alu alu alu. Ia, agusa foi. Soga faavalevalea, soka faavalevalea umi. E ta te alu faavalevalea ai lava faapea. A lea ua ta iloa le pepelo o nei mea e fai. Ia lena. O le mea la lena, ia e e le tatau ona ona foi ona tatavale ai fua lota fatu. Sao lelei. Ae pau lava le mea, o le faamatala malie foi lele. Ia, faafetai. Ina ia malamalama ai tagata o lo o pogisa ai pea. O le taua foi lena o le tatou o le polokalame lenei. Malie lava. O le polokalame lenei, o le faasao o mea sese. Ma e laitiiti lava le mea e faatepa i ai tagata. O le tama lea, matua pepelo mai lava i luma o le atunuu i lana tautoga o ia o le o le a foi, Laauli o le Laauli a le Malietoa. Ua uma ona fai le tautoga ae toe taofi lava e le Fofoga Fetalai. O le a toe fai lau tautoga ona o lea ua e pepeloa le atunuu atoa. A o lea e matamata atu. Sau toe faitau, o au, o au, o Laauli, o Laauli. Ia ua le toe i ai loa se Malietoa. Ia lea la ua uma foi ona fai le faamasinoga. Ma o le iuga la ua i ai, o se isi na te toe taua le le mea lea, o le a molia loa i le soli o le faaiuga a le faamasinoga. E leai se malie, se Laauli o se Malietoa i lalo o le la i totonu o le lalolagi atoa lenei, i totonu o Samoa. A o le mea lena e faafetai lava ua e taua le vaega lea, aua sa tou te fesili atu ai. Ua ou matamata i le latou pepa o le latou siva ainuu. O le faaupuga o le pepa o le siva, o le siva lenei o le aiga, a, ma le founder, a. Fai mai o le founder, o uiga a tau o le founder o le tagata na faavaeina le Pakia i le FAST, a. Ia, ae ka sau le igoa o le founder, a, o Laauli a le Malietoa, a. A o le mea muamua la, ua ou alofa la i le Palemia anapo, leitioa a faauu lava, a, pe faauu lava se Palemia e nofo mai. Ona o lea o le aiga lea na fai, e aiga e faafeiloai ai le founder o le Pati, o Laauli a le Malietoa, ae le o le Palemia. A o le uiga la o le faamatalaga, o lea e faafofoga mai ia le Ofisa o Faamasinoga. O lea e talanoa nei ma faataamilo i Samoa atoa Tulafono ia manao e toe sui. A, tasi, le isi vaega lea i totonu o le Tulafono lea lea e mananao e toe sui, o se sala, faasalaga o le tagata e faaaoga faasolitulafono se suafa matai po o se igoa e le o se matai. A o lea lava e vaavaai i ai le pule o le, a, le alii lea pule o le Faamasinoga ma Faamasino ma tagata uma o Samoa i lenei mea solitulafono e fai pea e lenei tagata ma i latou o lo o mafuta ma Laauli a le Malietoa. O ni mea sese, o ni mea faasese tupulaga ma ni mea faatauvalea tagata. Aemaise ai, o se, afai foi ua le faia e ia, pe afai ua, o ka ita foi, ka te ma ae faapea mai, a, le ala i le pule o le tautua, o le a, a, po o le ala i le ola e faavavau, a, ka te nofo lava la ka ita ia e faasao, se faamalie atu alii, ka te ma oi lele, a. Ia, le pei e fiafia ai e fai lea mea. Ka ilo ia te oulua, a o le mea na e... Sao. I. O le tagata e a foi e tulai mai e avea ma Faipule. Ma le resitala o le Faamasinoga e amiotonu. O lana matafaioi lena e alu e fai. E fai se moliaga. E faamata la, o le ala lau faitau i ai, i le o lo o faauluulu i ai. E ono faia e lena foi tagata. Ia, manatua foi, o lana tiute lea, o ia e tulai mai. Ia, ae le mafai ona faia, pe afai o Laauli lea na filifilia. Lona uiga o lea ua alu sese ai lava ma le faamaoni, faia ma le le faamaoni ona tiute. A o lea tatou te malamalama uma i le tulaga na i ai. Aua o le mea lea se i tatou toe foi lava i tua i le aitalafu lea. Te manatua foi le latou tala ia na lau mai totonu, na faasese tagata, faapea mai, ua gau, ua gau, gau le tatou Malo. Gau le Malo. A lea ua mai totonu, o le tala lea na maua mai totonu e latou, ua ofo le Minisita o Tupe lea na i ai, lea na aveese faamalosi, a, I le sau tilotilo atu, so le tele tupe ia na faaputu e le Malo o tatou. Ia vaavaai la i le alu o le faaaogaina lea e alu ai. Ou te talitonu e le toe totoe se mea. Ae o le tele aua i le taimi lea i lau faalogo, e ova i le 400 miliona tupe o vaegatupe ma teugatupe a le atunuu o lo o i ai. Leai ma se mea e tasi o faaletonu. A lea la ua tatou vaai atu nei i ai i le tulaga lea ua i ai nei le atunuu, ua matua oi le atunuu i le taugata o le soifuaga. E le o se tala avane ai, matua oi lava le atunuu. A lea mai mita fai mai leai ni aitalafu. Lea mai, a lea mo E i ai le le mea e vaai i ai ia se Malo, i le fua o aitalafu e tatau ona oo i ai. Lea e masani lava ona lauga ai ia Pule Lameko. O le debt service ratio. Capacity po o le debt service ratio. O lona uiga o le malosi togi aitalafu e fua i mea e lua. O le lava o le o le tulaga foi lele o tupe totogi ai aitalafu, le reserve faaagaaga mo totogiga o aitalafu, ia ma le lava o tupe a le Malo. O le GDP po o le income lea tuufaatasi a le atunuu atoa. O i ina la e fua i ai. E tusa la po o le a le maualuga, ae fua i mea na e lua. Ia lea la ua e faalogo atu i le mea la e tupu i Peretania. A na sau i le 2 vaiaso talu ai. O le aitalafu a Peretania, ua tutusa lelei lava ma le latou GDP. Ola. Lona uiga la, afai e, afai e 100 piliona le GDP. Le latou tupe maua, ae 100 piliona foi le aitalafu. Ia nogatupe. Leaga foi a leai ni nogatupe, e le mafai ona atinae se atunuu. E pei lava o le tele o kamupani la le i Samoa. A e alu atu nei e tilotilo atu i le tele o taavale, ae te fesili la, e fia la ni a latou aitalafu o i ai? E sue ane aitalafu, e tele aitalafu. O le ala foi lena e mafai ona atinae kamupani. O le ala foi lena lea na pisa ai nei, i le fiu o tagata e talosaga atu i ni latou aitalafu, e fai nai a latou atinae laiti. Ae tasi lava lea alu atu o isi kamupani e, Ia ave mai le 60 miliona. Ave, ave i ai e le alii la e pule ai nei. Ma le Taitaifono ai ma le ma le a foi ma le komiti. Lea sa pisa ai nei o ni faaiuga maoae. Maoae. O le mea lena e matautia, o lea ua ave le 66 nai tagata ia pe ono ea pe fia faipisinisi. Ia, a lea e manao le Malo i se vaalele ae leai se mea e mafai ona fai. Aua o lea na e faafofoga ai, e le pe toatolu toafa ia nai toeaiina ia na fai a latou ava anapo faamanuia latou ava ma toe tatalo mai i se vaalele. O lona uiga la afai o le tulaga lea lea e loto ai le Malo lenei e leai aitalafu, ia o lona uiga e leai lava ma se mea e maua, e leai se mea e faia, leai se mea e mafai ona fai. Aua o le taimi lea i le talitonuga foi a lau Afioga ma le vaega sa i ai, tatou, e taumafai le Malo e carry ia nogatupe nei e atinae le atunuu ma faamama avega i le atunuu lautele. A o lona uiga la o le mea lea ua fai e le vaega lea, aua ne i toe fai ni tatou nogatupe ae se i suffer le atunuu. Aua pau lava tagata ia e laki ma manuia i le maualuga o le tau o le soifuaga, na o le Malo. Aua ua tetele le latou tax e maua i le tetele o le tau o oloa. Ae manatua e le mafai ona tupu ni galuega Pe a leai ni atinae. Pe a leai ni nogatupe mo le atinae. Malie. Lua, e totogi lava e le atinae ia ia le aitalafu mo le atinae. Malie. E leai se mea e ese ai. Ae alu nei ma ma alu e fai lau faatoaga. E nono mai sau $1,000 e aumai e a foi e faatau ai ni au tiapula ma faatau mai ai sau fagavao. A, na e alu loa lea e fai lau 3,000. Ia, e uma ane le tausaga, ua e toe maua ia tupe e te alu e faatau i talo e totogi ai mea ia. A, o le example faigofie lena. O le mea... Ae le malamalama i ai tagata ia aua foi. Masalo e le i o e toto se tiapula. E le, le uiga o le mea lea ou te akaaka ai ina ua e saunoa, i tagata ia, aua leaga foi o le galuega lea e fai e Laauli sa talanoa pea i ai, leaga o le taumafai e pepelo nai o tatou tagata. Ae o le uiga o lau tala o le mea ou te ata ai ina ua e saunoa i le tulaga lea, ou te talitonu, ae silasila mai le Atua, a o e saili ni tagata o tetele ni loan i le taimi lenei, e iloa pe te tele le loan a uli ia matou uma ia nei. Faiga le mea lena e te ata ai i tagata o lea e talanoa ma omai pepelo le atunuu ma ae le tilotilo, o aitalafu ia lea na ola ma fai atinae ma omai fai ia faamama avega i le atunuu. Ia, ua atu lau Afioga i nuu leaga lea manaia ma talatalanoaga foi se i e faalogologo foi i le le manaia o le mataupu lea leaga e taua tele le silisili mai o nai tagata. Ioe, ia, o lo o momoli mai lava ia alofaaga o le mamalu o le atunuu i luga o le tatou upega tafailagi. Faamalo mai foi e tusa ma le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, atoa ai foi ma le latou ma le faitatala foi. Ke iloa le se i avatu lava lau mataupu lea e tatau lava ona ou oo i ai. Ou te faamalo i le Loia Sili. Malie lava. Ua masalo pe lua au tusi na ave i le Loia Sili, ona o le 96 lea afe a le matou uluai miliona a le PA. Taofiofi e le Komiti lea a le Kapeneta, e i ai Laauli ma Mulipola Agalosa ma le tama foi lea le Minisita le Minisita o Tupe, le Minisita o Fesootaiga. Ia, le Komiti la lea, o le Komiti lea, o se Komiti pito piopio lea a le Kapeneta. Malie lava. E ese ona pasia mai tua ia mea e manaomia e le itumalo, ae aumai, pasi e le Matagaluega, ae toe ave i le Komiti lea pe pasi. Malie lava. E lua la mea malie na fai e le Komiti lea. O le taofiga o le matou 96,000 o le lisi mo tausaga e 4. Ua avatu le ia le seleni, ona fono lea o le Komiti, ou te le i i ai ae sa i ai ia le Sui Taitaifono. O Sui Taitaifono, se tasi foi sa faauluulu i Matagaluega a le Malo, sikolasipi foi. Malie lava. Sa i le Komisi foi o le Pulea Tagata Faigaluega a le Malo, ia, ma se tasi teutupe sa avea ma teutupe o le tasi o Matagaluega a le Malo. O lona uiga, o le matua mamafa o le toalua lea i mo mea o mataupu loloto o nei mea o nogatupe ma le faatinoga o galuega. Ia, fai loa lea o le iuga a le matou Komiti, o le lisi, o le a saini le lisi e totogi ai le lisi a le, o le fale lea ua fai ai, mo le 4 tausaga. Ua mafua ona fai le faiga lea, ua amata ona faitio le toatele i le tuai ona maua mai latou seleni. Malie lava. Ina ne i te i ua tuai mai, faamuta loa le fale lea, lea ua foi ua lisi e le Komiti, ona faaletonu loa la o fuafuaga a le matou itumalo. Malie lava. Lea la ua avatu loa le lisi mo tausaga e 4. Fai loa le iuga a le Komiti, ona o le fale lea, lea ua lisi fai galuega a le itumalo, e tatau ona faapea o le lisi, o le lisi a le itumalo atoa, lea e faatino ai latou galuega. O lona uiga, a avatu la le lisi mai le Malo, e tatau ona manuia ai ia nuu e tolu o le itumalo, aua o le latou lisi. O lea la na aumai loa la, o se mea pito amiotonu lena. Ae nonofo ai ma taofi le matou tupe, fai mai e le talafeagai ma latou faiga faavae. Ae leai ni faiga faavae. Matua leai lava ma se faiga faavae mai le kaunisi. La foi e totogi lisi a le latou vaega, a, e pei o le matou foi lisi. Pau la le eseesega, o lea ua faaaoga fale o Minisita e fai ai, a, Kavali, faafou, ia fale o latou Minisita. Ona avatu lea o le lisi, tiau o le faaaoga e le Minisita. Lea o le matua makagao nei mea. Pei la e foliga mai i le matou vaai, pe ua ala ona feita, o le a pue i i le, le a foi, le mea lea sese lea e fai e latou. A o isi, ua leai ni lisi e faia, leai ni fale, ae avatu tufatufa i le itumalo, le tupe sa tatau ona faaaoga mo le lisi. Malie lava. E matua maoae. Lea la e sova i ai, fitu, oi le i tausaga e fa, a, lea ua 2000 ma le 2000 ma le 21, 22, 23, 24. Ia, ua uma ona pasia e le Suetusi, uma ona pasia e le Matagaluega o le Tupe, a, ae taofi e le Le komiti. E le komiti. Ma le isi mea, ua faatea ma au, fai mai, a, ona o au lea ou te pulepule tutuina faaiuga e pei o le lisi lea. A, ou te le i auai. A. Malie lava. Ae mafua le mea lea, okei o Laauli i le nuu lea o Saleapaga, o la e o ma taumafai e fai se faiga ia avatu ai laua i totonu. A, a ua uma ona tofia le komiti. Fai ai loa le latou iuga lena. Ia ou tusi loa, ou te le alu ese. Ou te le alu ese. O a ia faiga faavae ua outou faia? A ua uma ona faalaulau i totonu o le Maota. Seiloga la e avatu foi i totonu o le Maota mea ia. Ae ou te le alu ese i se tou faaiuga. Malie lava. Aua e matua vaivai tele. O tagata e te tilotilo i ai ma le faanoanoa. Ia lea la ua taofi taofi. A o lea faatoa ou vaai talu ai nei lava. O la ua aumai le tusi a le A le Loia a le Sili. Ua leva ona avatu le faaiuga. Ae na maua mai e le Ofisala. Ua leva ona avatu le faaiuga. E leai se mea e taofia ai fua le tupe a le pa. Malie lava. E se le piapia. Ae taulamua ia le ia le foi le Minisita o Faatoaga. O Faatoaga. O le mea faafetai, leai o le mea sili ona faafetai, tatou maua le tala fiafia lea ua tatou ae le i faia le tatou faamoemoe i le Aso Faraile. A, ese lota fiafia i le ala ae ae maua mai le tala fiafia lea mai Samoa. A, i le tulaga leaga ua tele lava latou faamatalaga foi i si toeaina ma ma le faaaogaina o tupe ia. O le a taumafai e avatu faapea ua matou ua soli le Tulafono. Ae faafetai o lea ua matua faamanino lava e le Loia Sili. Aua o le isi tala a le Loia Sili na ave i ai i lau faitau atu i ai i le nusipepa, ua leva ona, ua otegia e le Loia Sili le Ofisa o Tupe. A, ua leva ona ou fai atu ia te outou le mea e fai, ae tou te nofo, ae tou te le amanaia, ignore, a, le faaaogaina le fautuaga na avatu. Ia, o le mea lena e faafetai, a o le mea foi la ua matou fiafia ai, o lea la la tatou faatalitali nei, manatua e lua ia lipoti ia na ave i le Ofisa o le Loia Sili. Malie lava. O le lipoti i le mataupu lea a le pa, lea la ua maua mai. Ia ma le mataupu Faasaleleaga 2, e $175,000 lea na le iloa. Aua afai o lea ua masalomia nei e matou le mea lea, aua o lea ua leva ona maua le opinion, ua leva ona aumai le fautuaga a le Loia Sili, ae nana e latou. Malie lava. O lea la ua talosia i le Observer, a afai foi ia o le a matuai matou alu motu lava ina ia aumai i fafo le, aumai le opinion, aumai le fautuaga a le Loia Sili i le mataupu lea. O lea tatou te faatalia uma lava, lea ua aumai ia le pa, ae tatou faatalia la le mataupu a le itumalo lea e ogaoga tele. Aua e $175,000 le tupe lea e sue. Aua o le mea lea ou fia fesili ai i le tama taitai i le afiafi lenei, faafofoga foi le tatou. O le mea lea e tuufesili ai pea mafaufau o matou uma nei i le Palemene i le tua lea a tatou ma Ae sili le fesili se i toe faamanino tasi ia. Ona o lea matou te tilotilo, tusa lea ua toe tasi tausaga lea e totoe o le paepae pe a uma nei ia Tesema. Malie lava. Tasi le tausaga atoa. A o lea e ova i le 100 miliona le tupe lea e sau i tua o le tupe lea, le 5 miliona lea. Po o le a se sou silafia i ai, e faapefea ona fai lenei ituaiga, e faapefea la ona faamalieina? O a ni metotia o mafaufau o manatu ia le faigamalo lea e i ai nei e faatupe ai le ma faaatoa ai le 5 miliona lea, aua e tele tele se vaegatupe o le a moomia. Se i fai atu lava sina au faamatalaga lea. Na avatu nei le Tala o le Tupe. Manatua toe lua ia tausaga ia totoe. 2004. Ia lea ua toe 3 I le 2005 i le masina o Iuni. Ona alu atu loa lea i le 2024, 2025. Ona alu atu loa lea i le 2025 i le 2026. Le amaki. 2026, matua foi o tausaga faaletupe o Iulai ia Iuni. Iuni, ia. Tusa la 24 i le 25, lea e a foi ma le 25 i le 26. Lea la e na o 24 i le, o lea e alu nei 24 i le 25, ma le 25 i le 26. Toe tasi paketi atoa. Tusa e lua paketi. A o lea la e a foi e sau le faasilasilaga, o le a toe faaopoopo mai le 20 miliona i le faaiuga o Tesema nei, i le 51 miliona lea e a foi e alu mo le 24 i le 25. Tusa la e 71 miliona, e 20 miliona lea o le a faaopoopo i ai, ae le o totonu o le paketi. A lona uiga la pe fai nei se tatou supplementary, tala faaopoopo, ona aumai lea ona 71 loa lea 400 miliona. Ia, ona toe aumai lea o le isi 71 400 miliona i le taimi tonu o faiga palota. Tuufaatasi la le ia le lua lea i tausaga ia e lua, e 142 miliona, 800 afe. O le fesili, o fea la o i ai tupe ia? O le mataupu la lena, lea e tatou te tilotilo maeaea i ai. Aua i lau vaai, e ono aafia ai ma fesoasoani ia e avatu i fafo. I le tulaga foi lele e avatu fesoasoani ia e auala atu i le budget support, ona release ai lea o tatou tupe e a foi, e fai ai mo mea o faatosina ia. O le mea la e a foi tatou te faaeteete i ai, tatou te matua mataituina lelei mea ia. Ae o le malosi tatou te faia, o le faasilasila i le atunuu, togafiti ia o le a fai. E le mafai ona tatou nofonofo ai i le mea lea, pe oo lava ina tatou fesiligia le faamasinoga i le tulaga o le talafeagai o faatosina ia lea ua tatou tilotilo mamao i ai ma Tulafono o mea tau faatosina. O lea o lo o malosi pea le Tulafono lea na faatea ai le isi Fofoga Fetalai. Malie. Ina ua faamaonia lona ave o le $10 i se isi o lona aiga e pasese ai. O le faatosina le mea lena. Lea na ala ai ona pau, ona pau, ua sa tatou faatinoa le Tulafono, o mea uma e ono sao ai se so o se sauniga masani e ono sao ai faatosina, o le a kolopo. E tai pei o mea ia o faaipoipoga, tai pei o mea ia o aso fanau, o mea e mafai ona kolopo. Ae vagana maliu, aua e le faapea e silafia e se isi fesootaiga ma le Atua le taimi e te oti ai. Ia ma mea o saofai, mea faapena. Lea la na ala ai ona fai le faaiuga, e mo mea o tulaga uma faaleaganuu e mafai ona kolo i le taimi lea, kolo. Ina ia aua lava ne i faalavelave ia tupe a tagata mauoloa e faatau ai palota ma faiaina ai le tagata e le lava ni tupe na te maua ae tele lona malamalama ma lona sao e fesoasoani ai mo lona itumalo. Malie lava. O le tulaga la lena o lea e tatou te mataituina ma le totoa lelei ia i ma o le mea foi la lea o lea e a foi e tatou te faamatasepasepa atu ai i malaga ia lea na sau nei. Aua o tatou malaga ia, o lea na sau i le faatalanoa, a o latou malaga, o le matua suetupe lava. Ia. Ia, e le gata foi i le omai e suetupe, ia ae se i suetupe lelei la, a o le suetupe lea e fai, ma faaleaga ai lava lau Afioga i le Taitai Sili faapea foi le tou Vaega Faaupufai. Aua o lea lava e tautu latou faapea, o aitalafu lava, ou te talitonu ua avea le leai o ni a latou atinae, ia ma mea o le a fai ai pea, o le a fai ai aitalafu. A ua uma foi ona faamanino e le Afioga i le Polofesa ia Afualo i luga o le polokalame nei faatele, o aitalafu lava, o le mea lava lea sa seki mai e le HRPP e totogi ai aitalafu, o lea lava e mulimuli lava i ai le le faigamalo lea e i ai nei. Se i fai sau saunoaga lau Afioga i le Taitai Sili aua o le mea lea o lea e tupu ai nei, o le faaseseina o le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu ma saga tupu ai pea le ita o nai tagata le malamalama i lau Afioga i le Taitai Sili ma le tou Vaega Faaupufai, ia ona o le talaiga lava o le pepelo. A o lea e molimau le Afioga i le Polofesa ia Dr. Afualo, o le mea lava lea na tou faia, lea lava e i ai le taimi nei. Lea sa ou faamatala atu, e i ai lava le fua e fua i ai aitalafu. A o se faiga faapena, o le faiga fetuutuunai e pule ai le Malo ia. Malie la. Ae i lana faafoega o mea tau tupe. Ae a tilotilo atu lava le Malo, e tele le sao e siitia atili ai le tamaoaiga i galuega ma tupe maua e faigofie ai ona toe totogi atoa ma siitia le ia tupe maua a tagata ma galuega maua. E leai se mea e taofia ai i ina le le a foi le le tupe. Malie. E mafai lava ona siitia pea i luga, i luga atu o le o le faatulagaga ua i ai mo se taimi puupuu. Malie lava. Lea la e pei ona ou taua, mai lava i le 1972 na fai ai le tatou uluai aitalafu mai le ADB mo le faiga o le malae vaalele le la. E le i i ai se taimi e tasi na alu alu to'a le totogiga o aitalafu. Malie lava. Leai ma se taimi e tasi. Na sologa lelei lava le totogiga o aitalafu. Aua foi, o lea toe fagafagau mai lava. Lea toe fagafagau mai lava fua o galuega sa fai. A, e tai pei foi la o le isi faataitaiga. E tusa lava 100 miliona le tupe na na gogo mai i le 1990 e fai ai le ia le le dam tele lea i Afulilo. Malie lava. E vili ai le eletise a mai le vai. A, o le a la le tulaga lea ua i ai nei? O i ina i Afulilo lea e laveai mai i le, i le tele o taimi, i le eletise lea e alu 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 faaletonu. A, ae mafua ona faaletonu, o le faatamala o le vaega lea e i ai nei i le vaai o afi i uta, e, e a foi, e faaola mai i afi ia e ola i le suauu, le kiso, i Fiaga, ina ia mafai ona laveai mai i le taimi e le lava ai le suavai. Malie lava. Le gata la o i inei a o Savaii. Le ala foi la lena, leaga o lea ua tupu le ia mo mea o pisinisi, ua tele foi la le eletise e moomia. E tatau foi la ona a tuai ona sau ia le eletise mai le vai, ma o lea foi e fai lava tatou polokalame i mo mea o le la, ma le eletise mai i le matagi. E i ai foi la isi faiga fou ia ua agai i ai le atunuu o le lalolagi, e pei o le faaaoga o le hydrogen, e vili mai ai le eletise. Masalo tasi lena mea tele lea o le a tupu nei, o le faaaoga loa o le hydrosene. Malie lava. E maua i lalo o le eleele, aemaise atunuu i Ausetalia ma Amerika ma Lusia ma Saina. E tele tele le supply o le hydrosene lea e maua i lalo o le eleele. La lea la ua amata drill e Holani ia le tulaga lena. Ae o le mea e taua ai le, ia le tulaga lea o le by-product, po o le mea e kogi mai fafo, i le gaosiga o le mea lea o le vai, o le water, o le suavai. E le pei o le fuel lea le fossil fuel, le suauu. E kogi mai fafo, e tiai mai fafo le carbon, le CO2, carbon dioxide. Lea la e soona vevela ai nei le lalolagi. Malie lava. Ma ono afaina ai le siosiomaga o atunuu uma o le lalolagi. O le tulaga la lena o lea tatou te fai ma tatou mataituina ai pea atinae o mea nei e tau tau malosi e ola ai ia taavale i le tulaga lea ua agai i ai le lalolagi atoa i le taimi nei. Malie lava. Manaia le tulaga lea ua oo ai le saunoaga a lau Afioga i le Taitai Sili. A o le mea lea ua toe toe tulia leaga o lea faatoa ou taunuu mai, le tulaga lea o lea e i le omai uma o lea ua omai foi le Malo, ia lea foi ua taua e omai e sue a latou tupe. Ia, ae ou te iloa, e le o le sue o tupe mea lea e omai ai le Malo. Pe ua popole le Malo i le atunuu. Pe ua popole foi lele le Malo ua vaai atu ua fuli le atunuu i le lau Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, leaga lea ua maua uma latou pepelo. Lona uiga la ia te au, e le o se sailiga tupe lea e omai ai, e faaupu mai, aua ua lau sau motu, a ua aliali ai le faatauvaa ma le mataga, o lea ua iloa e tagata. O lea la te sa fai foi le tatou faamoemoe, ia e fai foi le latou faamoemoe. Pei la o tulaga na lea e fesiligia ai, o lea ua lea e sauni le atunuu mo le taliga malo, o lea ua goto le vaa, le vaa foi lea le gataifale a Niu Sila e mai foi le vaavaai a tatou, aemaise tulaga lea la oo atu ai ia taliga malo a le tatou atunuu. A lea ua omai Tamaitai Palemia, vaai atu foi fai le latou ava. O faapea la ia lea, pei e le o le tupe lea e omai ai, pei lava lea ua omai ai le mea lea ua omai ai. Ia e tailo i ai, lau Afioga i le Taitai Sili, o lau lava iloa i ai, pei lava lea ua omai ua fefefe. Popole. Popole. Lea la ua omai e le hero. Ioe, pei ua, pei ua tau lagona i le tino se, a, ioe, o lea la ua musumusu ai le agaga, a, o nei a. Ma le le iloa, o lea ua mateia e le atunuu le tupua. Ia e fai fua lava, a, le a foi le tala foi nei, e tua fua au o ai, a. Leai ma se fiafia leaga o le isi faasalalau lea na fai lana faasalalauga, faapea, o lima nei na latou tuua ai ia, ia, a, lima nei na tuua ai Fiame ma le Vaega Faaupufai. A lea ua vaai atu nei, o la e faifai mea faatasi mai ma Fiame. Ioe, o la ou te le vaai atu, po o le mea ua faauua le Palemia, aua e leai lava ma se akaaka o le Palemia. Sao lelei. Tailo i ai. E fai atu pea sina au faamatalaga. Aua a maua mai, o au, ma lau vaai, ou te vaai lava i gaoioiga la e fai. Ia, a o lau faauigaina, a, pei o le faauigaina faa-media person. Mo outou ia o le aufai nusipepa. A o matou ia, e matou te taumafai e tilotilo i mea maoti, e le o ni mea taumate. O mea maoti la, lea matou te tilotilo i ai, o le faamalamalama i le atunuu, le lē faavaea o pepelo ia na fai. Pepelo muamua, ua matou faataua fanua faaleaganuu i Saina. Lea la ua fai ai latou suesuega foi ia ma, ma faatu ai le fia miliona e na omai loa i le amataga pei o se mea tele. Tau ma le atunuu o le a outou vaai i ai i le suesuega lea o le a fai. O le a aumai forensic audit mai fafo. Ia lea la uma le 5 tausaga. O le mea muamua, ua omai nei suesue atu, e fesili atu i o, o le a ea le tou fanua? Ia ae tali mai le Minisita, e leai lava ni mea faapena na faia e Fiame. Aua o Fiame la sa i ai i o. E pei la e foliga mai, e le i silafia e Fiame, o ia tonu lea na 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 agai i ai le suesuega. I le taimi sa sa i ai i i, o ia sa na vaaia mea tau eleele. Afai la na i ai ni ni fanua faaleaganuu na ave i Saina, i lo matou taofi e leai se mea, o le tau mai e na, o lea e i ai ia le vaega lea e taumafai e suesue ia pue Fiame i sana mea na fai. O le mea lona lua, na ou vaai nei ia i le lauga a le Minisita ia faale, le Minisita faaletonu lea, faaletonuga lea, ua tatalo i tagata, o le a fai le tatou plan. E a foi, aumai plan i le mea e tatau ona fai, o le toto o le talo, po o le niu, po o le koko. O ia fea ia le miliona ia na avatu. Makalomua ia sa fai. Ua tatau ona oo nei i le taimi lenei, ua matua, ua matua le aiga e tagata le tele o le mea i mo mea o kalomua ia sa fai. Lea la ua faamaonia i i, o tufagatupe mea ia sa fai. Ae faasese i le kalomua. Le Minisita lea pepelo. Ia lea la ua tautino mai ia ia, e plan, a plan, a plan paupau. Ae o le mea pito sili ona taua, o lea e a foi, e tua i ai le atunuu nei i le mativa. O auala galue ia na faata, ma taavale ia na faataga e le Malo, Faigamalo e aumai, avatu i Ausetalia ma Niu Sila e tu i le itu taumatau ia, ia ave, ae alu i le itu tauagavale o le auala, ua le toe alu i le itu taumatau. Ua alu i le itu taumatau, lona uiga na o taavale mai Amerika e faataga. A o le faatagaga la lea o taavale ia e alu i le itu tauagavale, faatoa mafai loa ona sao atu loa fesoasoani aiga ma avatu taavale i Ausetalia ma Niu Sila nei. E matua taugofie, e maua taavale lelei 15, 15, 10 afe. A o le taimi lena, a taugofie sau taavale o le 60 i le 70 afe. Pe a taugofie se taavale second hand. O lea, ae na o le tasi, oi na o le lua foi ia, ia, ia foi ia fale taavale na maua ai i ina i le taimi lena. A lea la i le taimi lenei, o, ua faulalai ia ia kamupani e faatau mai, a e alu atu i le isi fale taavale e taugata, e alu i le isi fale taavale. O le tulaga la lena, ae sau la le le a foi le le uiga o le mea agai i ai le lauga, o le taofi o tatou tagata aua le toe omai i fafo. Aua le toe omai i fafo. Tele tupe na e i le eleele. O le a le mea o le a taofi ai tatou tagata? O le a le mea o le a taofi ai fua? E tupe vave ia le o mai fafo. Ae e i ai lava tagata e galulue lelei. O le mea foi, e le toatele ni tatou commercial farmers, ae o le tele lava o tatou tagata e fai lava maumauga, e lilifa i le tausiga o le aiga, ae ai ai lava sina ato talo e aumai e faatau ai se tautalo, e maua ai le seleni. O lona uiga, e le tatau ona taofia o se faiga faavae, o se faiga faavae e matua afaina ai tatou atunuu nei. O le taofi o tama fanau o Samoa mai galuega nei faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia. O i ina lea e tafe mai ai le tupe ua mafai ai ona faalelei ia maota o aiga. Ma e mataga tele le mea lea ua ou vaai atu i ai, taofiga o tatou tagata. Ma e i ai foi le lau tuualalo malosi i le Malo, lagolago le tatou sitiseni. Lagolago le sitiseni i Niu Sila. E le mea lea ou tau faalogo atu i ai, e faapea, o le a o tagata i fafo e leai ni tagata e faia galuega. E i ai lava tagata e o, e i ai tagata e nonofo. Ae tatau ona, o le aiatatau le mea lea. A fia atiae le aiga o le tagata i Niu Sila, o loa i Niu Sila. Aua le taofia. A o lea e i ai fofo e fofo ai ia faafitauli. E pei foi ona matua mai matou i le 1982, o le a i ai le tulaga lena o le o tagata i fafo. O le a la le mea na matou faia? Matou mai loa matua fai faatelevave le atinae ma sao le tofiga o tagata. Aua a sao le tofiga o tagata, e nonofo uma tagata aoaoina i Samoa. A o le mea la lea e vave tele ona o ese tagata, ona o le piopio o mea nei o le faiga o tofiga. O le avatu tagata e galulue i totonu, sa faatetea mai i le e le Malo ona o amioga piopio sa fai. Mo'i lelei. Ma le avatu o aiga. Ma uo, o le mea lena o lea e tupu nei. O ai la se isi e toe fia galue? Malie lava. O ai se tagata se Samoa atamai e toe fia tautuaina le atunuu pe a fai atu o le mea lea, pe a vaai atu i le mea lea o lo o fai nei. Ia, o le faaopoopo atu lena i le... O le faafetai lava o lea ua talanoa le tama taitai i le tele o vaega. Ae pei ona e fesili muamua Toleafoa, e pei ua popole. E le sese lau tala. E le gata i le popole, a ua matua fefefe lava. Malie lava. Ia o le uiga o le faamatalaga, o le polokalame lenei a matou, a tatou pei ona saunoa le tama ua leva ona fuafua mai. Faatoa matou faalogo lava i le latou polokalame lenei ia Setema, i le faaiuga o le, i le amataga o Setema ua tautau le omai. Aua na ou faalogo ua tau vevesi i ai, aua e le manao isi e omai ona o le mea lea, o le fono. A o lea ua omai lava, ona e tatau ona omai, o lea tatou te omai. O pei la se mea foi, a o lona uiga o lau faamatalaga, pei se mea na faaoso ina ia aua ai ne i omai tagata i tatou a. Ioe, ioe, a foi la lena, ae a o lea la ua omai nei, ia sa tatau ona omai e avatu nisi e faatumu ai latou mea. O le uiga la o le faamatalaga pei ona tau faamalamalama foi e le tama taitai. Ua sao lava si toeaina Salelologa foi lea. E toalua toeaiina Salelologa ua faia ia faamatalaga nei, e ese le sao. O le Salelologa muamua lea o Pauli lea faapea lana fetalaiga, e moi lava e valea o tatou tagata ae le valea tele. E sao lelei. Aua foi o lea na faavalea, faasese, faasese o tatou tagata i mea ituaiga sese. O lea la o le a uma le Paeaiga, o lea ua toe faasagasaga mai ni tagata. O fea ea tou mea ia na fai mai e alu atu loka atu le EPA ma le HRPP. Mea tonu lava na lea. A lea ua la uma leai ma se mea e tasi. Ioe. O lea foi la ua tatou faalogo nei ia Laauli ma le vaega lea na lauga, Ua le toe taua ia mea. Ioe, leaga le toe taua. Leaga lea ua la fesiligia nei tagata. Ioe. A lea foi ua toe milomilo mai i le aitalafu. Le taumafaiga lea e faavalea le mea lea. Lea la sao ai le tala a si toeaina sa Salelologa lea mulimuli lea na matou alu atu nei matou lea ua le i leva ona tuua le Malo. O Seumaga. Lea na alu atu fautua ia Tuilaepa ua matou see ese ma le Malo. O le EPA ma le HRPP, a outou alolofa, aua le tuufaua. Aua le tuufaua le mea lea ua tupu. Faafetai ai lea foi tama ua alu. A matua loga lava lea ua sau ai lava. O le mea moni Toleafoa na tuufau. Leaga matou faavaivai. Mo'i lelei. Alofa ia Samoa. Mo'i lelei. Ia Samoa. Vaai la ua aveane ua le faamuamua le mea e tatau ona faamuamua le fono. Taua lea ua leva ona tapena i ai le. A fai mai se i omai i inei, o le tulituli mai matou leaga o lea ua sau le matou malaga. Ia a o lea la ua matou omai le gata na matou tafafao i luga o le uafu, luga vaa, alu i luga o vaalele, a o lea o le a tau mai ma le helicopter. Ia ua faafetai foi ua avatu fautuaga na tamata ia matou te le fia o i Pei o le mea lea, ne i uma lau saunoaga lau Afioga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai, pei o le mea lea ou te fesili sao atu lava i le Afioga i le Taitai Sili, leaga le, aua o lea e gaugau lava ia e faamalamalama le atunuu mo le manuia o le atunuu. Ae o la e te talitonu ma lau vaavaai, lea ou te talanoa i le pepelo o tagata nei. O lea na ua mai le tou malaga, ia, o Ainuu lava lea e afio atu i i. O lea na aumai le tou malaga, o Ainuu lava sa faataua, na o ia lava na faataua ia tatou pepa o ticket. Ia, tou vaai la i le po lea, a na o Ainuu lava lea sa fai lana galuega e logologo le atunuu, omai ai lava Ainuu. E uma, e oo atu i le po lea, sa atu uma tagata faitotoa vaai Ainuu, ave i ai latou ticket. A o mea la ua i ai nei le vaega lea, o le a la le faiga e fai ai? Tasi le tagata ma le mea lea ua i ai nei, ua solosolo le tagata. Ioe, ioe, ua solosolo le tagata. Pau le mea lea ua tupu mai nei, o tagata o latou aiga. O la foi o Laauli o le tagata matua sifi pepelo, a, i aikia Laauli, ia se te te fai atu, ua iloa mai tagata, so o se isi e te talanoa ai, i luga o upega tafailagi, lea fai mai Lamese, Laauli pepelo, Sipapa Laauli pepelo, RTS Laauli pepelo. O le a la le isi mea? Ua ou alofa ai la i si faipule o le matou itumalo, na mai lea le ia Salega muamua. Ia o lea e molimau mai le matou api o foliga pea sa valaau le siva si a matou faipule ia commemorate. E leai lava ma se isi na alu atu e siva ai. Lea fai mai ia, i. Ioe. Lea fai mai si papa, fai mai, e fai mai e akamai foi tagata o le Malo. Ia e sao, e akamai e pepelo. O le mea lena e tatau ona latou malamalama ai, akamai mea, mea e le lelei mo le atunuu. Lea ua e vaai lau Afioga i le Taitai Sili i le aso lea. Se i tatou talanoa leaga e taua, lea e faafofoga le mamalu o le atunuu. I le taupati mai le atunuu i le aso lea, sa matuai e vaaia i le taupati mai o tama ma tina matutua. Lea foi sa ave ai e Ainuu le avanoa e saunoa ai i latou. Le agaga la lea e tau fai atu ia malamalama mea e lua, o lea ua sau le malaga a le FAST, a la e tuu le tatou Malo, a lea e tapena le malaga a le Tupu o Peretania i totonu o Samoa. O lea la le, ou te, ou te talitonu o le mataupu lea, o le mataupu sili lea ona mataga. Se mataupu mataga lenei mataupu. Ae a tatou le faamatalaina ma faamalamalama, ua avea ma mea pei o se mea lelei le latou malaga, ae le o se mea lelei lau Afioga i le Taitai Sili. E le o se mea lelei o le tuu o le atunuu, ae omai e fina le ua popole, a, a le ala, pei o le tulaga tonu lava lena, ioe, o le popole, maua ai le maasiasi. O le maasi. Malo, ia, ou te talitonu o le a tatou o i se viiga lea o le Atua e momoli atu ai foi alofaaga i le au faafogafoga. Ia, toe, tatou toe talanoa ai foi. Malo. Mike. Te 10 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Magiagi pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia malo lava le eva mai i le mamalu o si o tatou atunuu. A o le i toe tuu atu foi i le matou polokalame, ae muamua foi ona manu le ua ou manatuaina, momoli atu faafetai tele lava ia te oe le tina matua Rosalia Mupopo Mila, ia mo le faaoso sa aumai. Ia o lea ua male ua male faaaogaina, ia a o lea ua tali ai tatou malo ua ua talisua uma ai le mamalu o le atunuu sa auai le po anapo. Momoli faafetai tele tina, na ua e toe taliu atu i Niu Sila, ia talitonu na ua e taliu atu ma le manuia. E faapea foi le fetalaiga ia Samau le Atigagaeono Soli Tamalii Timani Samau ma le tausi. O ai le suafa o le tausi o Samau, Doctor Tuilaepa? Manaia. Manaia, ia lea o le a tusi i lalo leaga ou te le iloaina le. Faafetai lava ia te oe le tausi, ia faapea foi lau fetalaiga Samau mo le faaoso na aumai. Ia na ou iloa loa ua le iloa le maso na aumai ia, ou fai atu loa i lau fanau, omai, sii le pusa lea i koga o lou potu. O le mea o lea ua tumutumu le mea, ua sau foi ua toe sii atu foi i le isi faiga ai lea o le a fai nei, ia a o mea o mea o faaoso na aumai Samoa. Momoli atu ai le faafetai, faafetai foi i lau fetalaiga Nunu, Faasina Nunu faapea foi le tausi ia Mele mo le faaoso mai Niu Sila. Ia lea foi ua taulimaina i te lea ua tuu i lona nofoaga Sefe, ia se i uma lelei lava taligamalo, ia ona matou fiafia faatasi ai lea ma le matou aiga. Ia faafetai atu lava, faamanuia le Atua mo outou uma ona o mea ua outou foai, ia ona o lenei aufaigaluega e le taualoa. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Toleafoa? E pei e le mea lea e fia fesili atu, faafetai e Nuu. Le mea leaga o lea ou te iloa e le o lava foi le tatau foi ona vave tuu e le Afioga i le Taitai Sili le tatou Ofisa, faamalulu atu foi. O lea ua ou faalogologo i le tele o mataupu pe ua uma ona e fesiligia. A o le tulaga lea lau Afioga i le Taitai Sili, e i ai se tofa mamao lau Afioga i le Taitai Sili aua foi le tupulaga talavou. O le tasi lea mea tatou te talanoa e faamalamalama le atunuu i pepelo ia e fai mai e le faigamalo nei, ae pei e lea misi ia te au na ou fesili atu, e i ai se tofa mamao po o se tofa manino o lau Afioga o le fomai o le Tulafono, ia a o le fomai foi o le atinae, ia po o le tamaoaiga. A lea e faalogologo mai foi nai fanau o le atunuu, lau Afioga Taitai Sili. E fai lava si tele o polokalame a le HRPP. I. Mo le autalavou. Malie lava. E manatua foi o le upu talavou ma atinae, e anoano atinae ua fai aemaise le tulaga o le uunaia o mea nei o aoga. Malie lava. E manatua foi e i ai le faaupuga e tatau ona o le tamaitiiti e lelei le aoga, e tatau foi ona malosi le tino. Malie lava. Lona uiga o le itu lena e taua ai le uunaia o mea o taaloga. I. Aua afai e poto le tamaitiiti ae le ae tino vale ma tino ma'imaʻia, e alu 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 tupe i le faaaogaina, ua pasi o le a amata le ona galue ma maua se seleni a matua ae lavea loa i ma'i oti. I. Ou te manatua le isi foi alo o Samoa sa sikolasipi. E faalua ona aumai le talosaga a si tama e fia faamaea lona PhD, ona sau ai lea mai Peretania. Ona na fail muamua, toe talosaga, toe ave i ai le avanoa. Ae le i umi ana foi mai, ae satia loa e gasegase oti, ma'i oti. I. Mea la lena e taua tele ai le mea lea o le olua o mea ia, o le o le lava aoaoina ma ia uunaia foi ia mo mea o taaloga e taaalo e malosi ai le tino, ia aemaise foi ia togafitiga faafomai. O le a le gasegase e vave ona togafiti. O le ituaiga atinae la ia lea e faalupe i le gagana Peretania po o le social development po o soifua lelei lautele e tatau lava ona paleni. O galuega tau atinae ma galuega la e lelei le soifua maloloina e lava ai le a foi le vave ai ona ona siitia le tulaga o le aiga. E tasi lava si tamaitiiti, e lelei le aoga, afai se tamaitiiti se aiga e toasefulu, e le lelei le aoga a le toaiva, ae tasi lava si tamaitiiti e lelei se aoga ma galue loa, ae mafai ona faamanuia atoa ai le aiga atoa. Sa masani ona ou uunaia le mataupu lena, e afua la i le taimi foi faatoa tatou tutoatasi ai, a, faasolo mai i luma, e le tele ni kolisi sa i ai i Apia. Vagana lava Kolisi o Samoa, Kolisi o o ai foi o Avele, ia Vaipouli i Savaii, o aoga ia a Ekalesia, a, I Kolisi o Levaula ma Leulumoega. O le kolisi lena na i ai. Ae matou te oo ese nei, ua ova i le 40 ia aoga i le tulaga faakolisi, secondary school ma aoga faapitoa i le atunuu atoa. A. Ia, na nonofo ai lea o fanau i tua, e le tau omai mamao i Apia, e saili ni aiga e nonofo ai. A. Aemaise lava le tulaga faigata o le omai o fanau mai tua. O le mea tonu la lena lea na ala ai loa ona fai le a foi le tonu. E le tatau loa ona toe faaauau ia le aoga nofo tumau i Vaivase ma i i Avele, a, aua sa fai faapitoa aoga na mo Savaii, mamao. Ae sue atu tamaiti i i i le taimi lea ua na afua ai ona fai faaiuga ia, e sue atu, e toatele fanau o le au maumea i Apia. Lea la na iloa ona tapuni ia, o lona lea sa fai mo tamaiti nofo mamao mai Savaii, a o lea ua penefiti ai le au ua penefiti ai le au mauoloa i Apia. Lea la na ala ai loa ona taofi i, taofi ma o i i Vaipouli, a, ona o la ua tele mau kolisi, a, i Savaii, e nofo ai lava le tamaiti ia ma aoga i le latou itumalo, ua le toe aoga ai foi Vaipouli, a, ma sui loa Vaipouli e fai ai, e faatulaga ai le fale, e faatu ai le falemai o o foi o Avao, ia ma nuu ia Fagamalo. Ae manatua foi la, e le mamao lava le falemai lea ma le falemai la le e le nuu lea tuaoi atu o Safotu. Le falemai tele lava lena i na foi lele e Safotu. E te tilotilo la i atinae nei faapitoa mo fanau, aemaise foi la lou aafia i lakapi, aafia i kirikiti, aafia ai mo mea o mea ia o tuuga aau, aafia ai mea o fagafagaau ma le soka. O le o lou taumafaiga e uunai taaloga nei ma fesoasoani ai i policies e uunaia ai ia le faaleleia o taaloga nei aua fanau lalovaoa a Samoa. O aso nei, ua le o toe avea taaloga nei o ni mea e tafafao ai, leisure activities, a ua avea nei ma galuega tumau. O le ala foi la lena, o lea e toatele ai tagata e le o malamalama mo mea o tagata e a foi e mafaufau faapolokiki, po o le a le mea ou te alu ou te nofo umi ai i o. I le, Ou te le o taalo, ou te le o taalo lakapi. A o lea ou te fesoasoani i le faatulagaga o tonufai. O la e malamalama lelei ai e sa i ai i totonu i i, i le faigata o mea tau tupe. Lea e saofai Harry i totonu o le Kapeneta, sa i ai i i ma malamalama ai, aemaise lava mea tau tupe i le taumafaiga e saili ni seleni e faatupe lelei ai ia tupe a tama taaalo lele ua sau i luga. Le mea na toeitiiti lava fai e tamaiti Fiti, o le le taaalo i le taaloga lea a le lalolagi 2023, ae fai le latou tetee ona o le tuai ona maua atu o latou foi tupe, faapena foi Toga. O le tulaga la lena, ae o le mea pito sili ia ona tele na matou faia, o le faatu o le Iunivesite le la, e aoao lelei ai ia fanau, aemaise foi la le tele o aoga ia ua i ai nei i Apia, ma ave loa ma le fesoasoani tele foi lea na fai. Ave fesoasoani i aoga lea ua atoa nei le 18 miliona tala. O lea na matou amata mai le 1983 i le na o le 50,000 tala. A o lea la ua oo i le 18 miliona tala e ave i aoga i tua a Ekalesia, aemaise foi aoga e faatino e tagata lautele. E oo mai la i le taimi lenei, e oo e ui lava ina faapea o lea ua ou le avea ma Taitai o le Malo, a o le tumutumu atu ia o lou ofisa i fanau laiti. E o atu lava i lou fale, faatu mai, o le a le tou mataupu? Faamolemole o lo o fai matou poloketi e fia tusi a matou o matou manatu i le taitaiga faapolokiki o le tatou Malo, ma o lea la ua matou filifilia le HRPP. Ia, avatu aumai tou telefoni, ia tati ae tou telefoni. O le a ou tautala ia maua uma ona outou o loa lea e faamatala e a foi e tusi ai tou essay. Ia o lau mea la lena e fai. E usu atu lava Leala i isi taimi, o lea e tau faasoa mai tamaiti. E omai lea toafa, omai lea toasefulu. Ia omai loa lea toalua. Ia o isi taimi, ua telefoni atu, ia omai i le fale. E o atu i le fale. Ia fai au dictation i ai foi lele. Ae faamau lava i lalo o latou telefoni. Ia ona ou loa lea, na lau fia maka na maua. O 19 i le 20. Maua, ia sau le isi, ei, o lea la e fai lau galuega. Faafetai. E le o taofia lava. O le mea na ou na maoae ai lau lou a foi, lou fiafia anapo. O lou te i lava ua savalivali atu le teineitiiti lava. Se nei lava tamai teineitiiti. Ua ou le iloa pe na o le 8 tausaga. E fia fai lau ta, la saunoaga. A o loko. Fia faafetai atu i le HRPP. Ona o lea ua fai le McDonald Samoa. A matou atu, ai ai matou McDonald. Faafetai tele. Masalo po, masalo po o le isi o malaga mai, ua sau ai se tamaitiiti faapea, faafetai atu i lau Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai le HRPP ua falepuipui Laauli ia te outou. O le Faaauau le saunoaga. I. O le mea lena a. I. Ia, e i ai la taimi ou te, ou te alu ai i le taavale. A o tago loa lea aumai le vili i luga faata. Aumai loa lea o lau, o lau a foi, o lau, o lau tioka lea. A. I. E. Manaia fai o lau maka lena pei e. Aumai loa lea o lau, e taofiofi ai le la. I, leaga e susulu tele moli le. Se o te i lava i lou faapea atu, Ai ka mai kai kai ka mai ka mai se tolu. A. La papa stoi pai. Ia pea la lou fa. Ua iloa le mea ou te fiafia ai. O le lē faapea mai. A, o le a foi? A, a, Papa Stui, Taitai Sili. A, Papa Stui, Taitai Sili. A. Ia, ua fai mai loa si tamaiti faapena. A, na ou iloa lelei loa lea. E le o le sa'i la i, a o le sa'i la la wai. Ia, o le la ia foi ia, o matua maka pupula tele nei tamaiti. Ia, e le gata la, ae fai mai si tagata matutua. Ou te pasi atu atu. Talo, o le a foi le igoa? Talofa lau Afioga i le Taitai Sili. O la lea ou te le o iloa po o le mea ea o lea e ula mai tagata ia te au. I, leai, Po o le e le o, e le o ula atu tagata. Ia. O lea faatoa malamalama tagata. Ioe, aua o aso ia, ua leva ona e Taitai Sili, e le i malamalama tagata. O lea la ua, ua lauiloa nei i luga o le polokalame, lau Afioga i le Taitai Sili, lea la ua tuu i ai le mafaufauga o le tagata. O le lea la faatoa malamalama. Aua a na leai le Taitai Sili, e le malamalama nei mea. A le ala, o le sao lea. Aua a na leai le Taitai Sili, ioe, ioe, lea tou te faafetai mai i le polokalame, a lea faatoa uma nei lava na fetalai a Lofipo, a, fetalaiga foi a Saleaula. Faapea lana faamatalaga, o le Taitai Sili, a, o lea e kafekafe le vaitafe. Pau lava lena o le mea o le polokalame lea e fai. O lea e kafekafe le vaitafe, lona uiga, na o le faasalalau atu lava i luga o le ea. Ia, pau lava lena, a faapea la e leai le Taitai Sili, o le a la le mea o le a faasalalau? Pei o le tulaga lena lea ta te finau mai, e te finau mai faapea o le polokalame, a ou te finau atu, o le Afioga i le Taitai Sili, i lana polokalame, ia lea lava ua malamalama. E tonu lava lena mea ni tagata, o le Taitai Sili. O le, o le a foi o le taua o le polokalame lenei. E manatua foi tusi o le vaiaso le la lea sa ta talanoa ai. I, i. E aumai lava i totonu o le tusi faitau tusi o le Aso Sa. E lana faapea le lauga a le faifeau, o outou o pelofeta vavalo, outou uma o pelofeta vavalo. Aisea? E tou te, leaga o outou na alu atu ai le faatonuga a le tatou Alii, o e talai le talalelei i nuu uma, ia fai i nuu uma ma soo. O le faatonuga la lena, na aumai i soo uma. O soo uma la, e manatua foi e eseese, aposetolo, tusa o le upu lena na ave i le toa-12 e tusa o uluai faifeau na. A, a o soo o Iesu, tusa o tagata na tagata uma ua talitonu i le tagata kerisiano uma ua talitonu i le talalelei. E eseese la mea ia e lua. O tatou la, o soo uma o Iesu. A o tatou foi, e tatou e talai le talalelei. O lona uiga, o le faavae o le talalelei, Tulafono e 10. Malie lava. Tulafono e 10. E nofo lava la le tagata ia ma mafaufau ifo. Pe aemaise le Tulafono Sili, pe i ai se mea lelei na e faia mo lou uso a tagata. O i ina o le Tulafono Sili lea, ia ma uiga uma e te faia e ono afaina ai le tagata, ia faamagalo. E leaga o lea e tauia i totonu ia le alofa. O se mea e faigata tele, leaga e i ai le, e i ai le malaga talai a Iesu na alu i luga i le, i le nuu lea e tu i luga le aai lea e agai atu ai i Filipo, i Filipi. Na tauai ai i ina e tagata, ae na mafua ona tauai, O le au, o le au Farisai, ua talitonu i tau faaleaga ia a le au a le au Farisai. Na tau ai le tau ai loa le i maa. Lea la na lavea ai le aao o le tatou Alii. O i tonu lava la lea na fesili ai loa le tatou Alii, aua ua keteva isi, ua talitonu i tau faaleagaga a le au Farisai, keteva ai loa le toatele. Lea la na ala ai ona fesili atu ia le Alii, i aposetolo, faapefea outou? Tou te keteva foi outou? Tou te tuua foi au? Ae faapea mai ia Petero, faapefea ona matou tuua oe o lo o maua mai i lau afio ia upu o le ola? Ia fai atu loa lea Iesu, o lou Tama i le lagi na avatua mafaufauga ma upu na ia te au. Malie lava. Ia liliu atu loa ma Iesu, tofi loa i ina ma Petero e avea ma uluai taitai o lana Ekalesia. O lea na faapea ai na upu i luga o lenei papa. O oe, o le papa oe. O le uiga lena o le upu Peteru po o le Petrus. Aua o le igoa lava ia o Peteru, o Simona. Ae na ona feiloai lava, sui loa e Iesu le igoa o Simona, ua le toe taua o Simona, ae tau loa o Peteru. Ae faatoa iloa mulimuli le mafuaaga na piki mai a Iesu Peteru o le a avea ma taitai, mai lava i le amataga. A o le umaga la o le mea lea na tupu, lea na liliu atu loa le tatou Alii, tofi ai loa i ina ma Peteru e avea ma taitai o lana Ekalesia i upu la nei i luga o lenei papa e faatu ai lau Ekalesia. Ma o mea e te tatalaina i lalo nei, e tatala foi i le lagi. Mea e fusifusia, e fusifusia foi i le lagi. Ma ou te i ai pea ia te outou i aso uma. Ma e oo lava i le gataaga o le lalolagi, e le malo faitotoa se oli ia te oe. Malie lava. E, o le taua la mea, o leaga i ai e tele ia fetalaiga o le tatou Alii. Faataua e tele mataupu ia. Mo lelei. Mataupu ia faatatau i talitonuga a kerisiano ma le ma virtues uma ia, itu lelei uma ia e tatau ona i le tagata. E i ai foi taimi e oke ai Iesu, faatonu ai Iesu, aemaise lava le taimi lea na na o ai, aua i le taimi tonu lava lea na auga ai Iesu ia latou e o e talai. Ia na omai loa lipoti mai ia te ia. Lipoti taitoatasi mai foi lele ia te ia mea na fai e lea ma lea ma lea. Ae sau ai loa ma le faitioga, se i ai le mea na tupu. Na matou o mafai ona fai mo mea o miracles, vavega. Mafai ona matou faia, o ia Iuta le faalaga, na mafai foi ona ia faia ia vavega. Ae pau lava le mea na matou fail, le mafai ona matou faia, o le matou fiu e tuli le isi kemoni i le isi tagata. Malie lava. E le alu ese. Ae alu ane lava le isi tagata e le o se aposetolo. Alu ane lava i le suafa o Iesu, le Mesia, alu ese nei, alu ese loa ma le Ma le kemoni. Ma le kemoni. O lea la ua omai nei le o loa fai ai, sole, aua ne i toe faia le mea lena e le o se isi o matou. Ia omai loa fai ai Iesu, fia malamalama la i le mea lea. Ae aka Iesu, Iesu. O le mea ua tupu ia outou o le tou loto leaga. Ua tou loto vale. Ua ala ona mafai e le tagata lena ona o lona faatuatua ua tele. E mafai ona ia faia mea tetele ia i lou igoa. Malie lava. O le mea la lea, ona fai loa lea, faapea loa le afioga i le, o le mea lea e tupu i le toatele, e faalagolago i le latou malosi. A lea ou te nofo i taimi uma ma ou faalogologo ma ou nofo sauni e avatu le fesoasoani. O le mea la lena lea e tupu ia tatou. Moi lelei. Tele ina tatou faalagolago i le tatou poto ma le tatou malosi. Ae galo ia i tatou, e i ai mea tatou te le mafaia na o sulufai i le Atua. Tatou Alii, o ia lena na te fesoasoani mai loa e faatino ia le ia se vavega e tusa ai ma talaiga a le tatou Matai Sili. Malie lava. Tatou lotu lea na fai nei. Taua ia upu a le faifeau. E manatua foi e ao ina fai tatalo, a o le upu a le faifeau na fai tatalo ai, ia tatou vivii ae faifaipea i le Atua. Lea a fai talosaga, lea e vaevae ai, ae mafuli tele i ai tatou faifeau o foi EFKS ma tatou uso ia Metotisi. E i ai le tagata e tofi e fai le faafetai. Malie lava. E i ai le tagata e tofi e fai le faatoesega. Fai le faatoesega, manaoga o viiga. O le tulaga la lea, i le manatu loloto o nisi o le aufai tofa i le mataupu silisili. Na o le pau lava lea o le mea na fai ai le tagata ma mea uma, mea ola uma lava i le Atua. Na o le vivii lava i le Atua. Malie lava. Na o le vivii, aemaise lava la tatou. Ma i le vaaiga foi lele a le Atua i le lalolagi. O mea uma, mea uma i le lalolagi. Pau lava lea o le mea e latou te faia. Vivii. Fiafia tele le Atua e faalogologo mai ua tatou vivii atu i pesepesega. Ae vivii mai le la ia i le susulu mai, manino. Vivii mai ia auma. Fafati. I le fafati i luga o le aau. Mau, vivii mai le vaitafe i le paoo. O le vai e teia i maamaa. Vivii mai le matagi i le feula mai o le o le o le a foi o le savili. O le savili. Ma paoo ai lau laau. Vivii mai fetu i le emoemo. O mea uma la nei, e pei tatou o se altar tele, fatafaitaulaga tele lava. Tau fai vivii lava i le Atua. Malie. I aso uma, aso uma, aso uma o le olaga. E a foi, o le ala lena, a tou faitau nei i le Tusi Paia, e pisipisi lava Iesu, ona alu ese loa lea, e alu e vivii i lona tama, tatalo ma vivii i lona tama, i mea ua mafaia ona ia faia, ma le lagolago mai o lona tama i mea uma lava na ia faatino ai i le lalolagi lenei. E faapena foi la tatou. Malie la. I le tatou ola faatuatua, e tatau e tatau lava foi ona fai, ia ma tatou vivii pea ma tatalo i le Atua, fesoasoani mai ia Samoa ma le faatinoga o tatou tiute, ia tatou aloese mai lava ma le mea taua lenei, o le faamaualuga ma le mimita. Malie la. Malie lava. O le o mea uma ia, o lea e tatou te pau atu ai i le malaia. O le mea foi lena na tupu ai le malaia ia Satani. Ioe. Ua manatu ua poto tele. Ma o le tasi lena upu ua i faamaumauga foi lele dialogue, lea e maua pea le dialogue, le full dialogue o le faatalanoaga i le faaosoosoga e Iesu, o Iesu e le tiapolo. Ia, o le isi lena faaosoosoga a le tiapolo. Iesu, te iloa, toeitiiti lava ifi lou tama ia te au. Ua fai si ou televave tele ia Eva. O le mea tonu lava lena na ou toe faiaina ai maafinoga ma lou tama. Ia ma isi upu, o le a ou le oo i ai. Ae faitalia oulua ma lua e sue mea ia o faitau ai mea ia. Ae ou te iloa ua lava ia talanoa. Faafetai. Malo. Ia, Ainuu, ia, ou te iloa lea foi ua lava foi le talatalanoa faasamasamanoa a le Afioga i le Taitai Sili. Lea foi ua tau lava ia tulaga e pei ona tatou oo mai luga o le tatou polokalame, momoli atu ai lona faafetai tele lava i mea sa vaai ai. Mea sa vaai ai le Afioga i le Taitai Sili, ia o le, o le pine lena o le matou galuega o lo o matou galulue nei, ua matou iloa nei, e le toe sao lava pepelo a Laauli. Ioe, mai lou faatuatuaga i le atunuu, lea ua vaai i le taupati ma le, o le vaega la e o e o aiga o latou. A o le tagata ia na omai i le po lea, tagata o mea ia tau o le atunuu. A o le ala, Faafetai, ia o se taimi saunoa le le afioga i le i le tausala e faauma le tatou afiafi, talu foi ia saunoa le tama taitai e momoli se faafetai ma sa le omai aua lea faatoa lea ua maua lo tatou avanoa, o lea foi lea talu mai le tausaga e 2022, ia o lea faatoa tatou feiloai lea. Ia atonu e agavaa ai se faafetai puupuu a le toeaina foi, ia na faauma le tatou polokalame pe a uma ona saunoa ai lea o. Po o lau tala, e faafofoga mai foi le tatou, pei ona saunoa le tama taitai. O le malaga mai lea a le HRPP, pei ona ifo i Tutuila, Niu Sila mai nei, o valaaulia. Malie lava. Valaau atu le tatou mafutaga i Tutuila, Amerika Samoa, e oo atu. O le, o le, e tasi lava le auga. Oo mai si tatou, si tau faamalamalama le tatou, ia matou i nei, i na foi i fafo, i mea o tuuaiga e tele. Ona ua talu ona tulai mai le maua se avanoa. O le ala la lea na malaga mai ai i Amerika Samoa fai le mafutaga. Ia, avatu le, avatu le valaaulia mai Niu Sila, mafutaga i Niu Sila, ia matou omai, faia le tulaga lea pei ona i ai nei. Ia, pei foi ona valaau atu lau Afioga ma le tausala i le Maota o Samoa, a ma viiga o le Atua. Ia, lea na tali fiafia foi e le Taitai ma matou savalivali mai. Lea foi la ua matou vaavaai i le aoga o le malaga a le HRPP, o le malaga faamalamalama. Mo'i lelei. Feiloai ma lo tatou tagata faamalamalama. Mo'i lelei. O le malaga a le FAST, o suegatupe ma le faaleagaina o matou. Ou te le toe oo i ai o lea ua tatou talanoa ai. Mo'i. Ae o le mea e faafetai ae ai ia o le toatele o matou o le pule i le tatou activity i nei lava ia. O le toatele o nai tagata na o ae e faatau feiloai ane, faapea mai, Lealailepule, o matou sa FAST. E le o se tala avanoa, e le pepelo. O lea ua matou toe omai. E momoli ai se, o le agaga fiafia lea. O le mea moni lea na foi e silafia i tatou pei ona tatou talanoa i lenei aso, nai aiga na oo mai ma toe join mai. O le taua lea. Talitonu foi ua oo mai mafuta ma le atunuu, talanoa atu. Ia, aua o le mea lea e tuuaina ai si o matou tama taitai, ia o lana ia lava lea talanoa. Malie E talanoa faigofie ma talanoa e le faailoga tagata foi lea lana ia talanoa e tusa lava tagata uma. Ae pei e leaga e fiafia o le tatou atunuu, e fiafia e le tau faamimita o tagata, faaviivii. Ia, a o le talanoa lea Tuilaepa na sau aua ka laitiiti mai lava le Palemene lea ua oo mai i le aso o lea ua toka matua foi le Palemene. Ia lea ka agai mai. E leai e le o faapea ua fai atu sau tala, o le talanoa lava lea a le toeaina e oo mai lava i le aso. Moi lelei. Ia, ae A o le mea moi lava e le i uma lou saunoaga, a o le mea moi lava na tuu atu ia Fepuleai ia Ko ma right fanaga siva le se singa la ko siva. Ia tulaga na e Fekalia ai no ia ma latou. A tatou ia ia ala atu atu i le avanoa e faauma le tamatai le ma matagofie o lenei ua o taua toe mo se tava lenei vaiaso. Oi, ka ua le la alu le la uma le tatou. O ia le la foi. Ia ala ka fai atu ona tala pe a taimi foi toe malaga i Samoa tatou mai nuu. E mea moni lava e le lava upu e faafeteia ai le tali mai o le toatele i Ausetalia nei faapea foi ma Niu Sila, ia ma latou foi na matou malaga mai i le agaga o le lagolago. E le taugofie le omai i seleni ma taimi. Malie lava. E le taugofie femalagaaiga i vaalele. Ae ua omai lava ona o le naunau ia toe fia vaai lava i se Samoa ua leai se mea o le vevesi ma le felotoleagai pe Malie lava. Malie lava. Ma le faafefe o tagata. Malie. A o atu loa i Samoa ua loka. Ma tautia le mataga o nei mea. Ou faapea e le oo i ai Samoa, aemaise o le fai mamata o le o mea leaga, solitulafono, e tai pei o le mea lea na tupu i le ave o ni eleele e pepelo ai ia ia le ia fono ao e lua faitulafono ma le Malie Malo lava. Amerika Samoa. Malie lava. E le mafai ona tuu ai lalo lena mea. Ae o le agaga fiafia lena, e matou te faauigaina le tulaga lea o le toe tau piipii atu o le tatou atunuu i inei. A ua ese le atunuu lea ua galue ai ma tautua ai. Malie lava. Ia, le gata i lena, ae o lo o soifua ai foi i latou Tulafono. Matou te nofo lava ma le popole i faifai nei mea, te i ua liliu mai nei Malo ma faapea mai, se toe foi o i tou atunuu. A lea e vaai atu e tou te omai fai mea faapea i inei, ma faaali ai le tou le tou tautuaina o tou atunuu na tou omai ai, a lea ua tou ola i inei i matou atunuu. Ia, e matou te faatusaina la, o outou ua oo i le parataiso, a lea ua tou toe fia omai i le lalolagi faigata e le mautinoa le toe taliu atu i le parataiso. Ae e pau lava le agaga o le tou o le tou fia avatu o le fesoasoani i lo tatou atunuu ma aiga o lo o soifua ae i o tatou maota ma laoa ma vaai meatotino a aiga. O le mea lena e le uma ai le agaga faafetai. Malie lava. Le agaga faafetai lea i le tou toe agai atu ina ua pau Samoa i se tulaga pagatia tele e pei ona i ai. Ia, a o na mea uma, e i ai lava le talitonuga, o le a lava faaletonu e tulai mai, ae o le Atua la lea e silasila mai. Malie lava. O ia le faapogai o mea lelei uma. O le matou faafetai lea. Malie lava. E faafetai atu ai ia te outou ma lo outou agalelei toe faafoi e le Atua ia lo outou pagatia Malie lava. Ia ma le sosia ua faaalu. Ia ona o le malaga mamao mai. Malie lava. Ia ma faaali lo outou lagolago faalototele ia i matou nei. Ia o le matou tala lea i lenei itula afiafi, e le uma le faiaso o le Atua. Malo, Malo, faafetai le saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata, ia aemaise foi lau Afioga i le sui usufono, le superhero o le tatou polokalame, lau fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi, ia mo le tatou polokalame i lenei foi lenei aso. Manaia lava pe ana faapea tatou te nonofo, tatou te nonofo ai pea ma fai atu ai i tatou polokalame. Ia ae viia le Atua, faafetai foi ia i faamanuiaga mo le malaga mamao mai o le mamalu o so tatou atunuu mai Niu Sila faapea foi tafa o lenei Kelope. Nei Kelope, ia i nisi foi, ia aemaise foi si o tatou atunuu nei Ausetalia, ia i latou malaga mai Melepone, i Setete o Melepone, ia faapea foi nisi malaga mai Brisbane, ia faafetai lava le malaga mamao mai, faamaopoopo le tatou mafutaga pei ona i ai i le po anapo ma le Aso Faraile. Momoli foi le faafetai tele lava ia Ata malaga mai Niu Sila, faafetai mo meaalofa sa auina mai mo au, ia aemaise foi ma faasolo ma le Afioga i le Tapaau Faasisina. Faafetai foi i le tina matua ia Faafu Tusa Kalaisitete, ia afai o faafogafoga mai, faamanuia le Atua i le feagai ai ma gasegase o le tino, ua le mafai ai ona tatou mafuta i le tatou mafutaga ua leva ona atofaina. Ia, ia upu e le sili le ta'i nai lo le tapuai, tou tapuaiga mamalu ua iu manuia ai mea uma. Faafetai foi ia Teoteo i Nuuese Paula Band, ia ona o le malaga mai ia atoa foi ma meaalofa mo le polokalame nei. Ia tau ia ina ia maua se faiga malologa lelei i lenei afiafi Samoa, tatou toe feiloai foi i le masalo a le tatou te feiloai i le Aso Tofi, Aso Tofi talitonu e fai ai se tatou polokalame ona o le Aso Lua ia malaga ai le aufaigaluega nei, a ia le malaga nei, tau ina Aso Lulu fai se malologa lelei mo le aufaigaluega, tatou feiloai ai i le Aso Tofi pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Manuia tele faiga malologa o le po mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali ou puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e paua malie malo ua malie. malosi o le loto ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua.